Avril mene na émission Njoktoor na jega juma leng fu refna waxtu ɓetik bo waxtu ɓetaɗaq. I njego ɗaay o maak ola i ndakortiidna meeke rek mbaro njoktoor fo o fog ole seereer na nan-gilooxa in kam saax le fo gila saax. Ne i mbi'tan rek juma leng fu refna andaama le no émission Njoktoor ɗaap maak ne andoona yee ka xetanda meen a salma-koor a maak ke fo rew maak we da mbaro mbaxtaanit ke andoona yee te refu cosaan fo aada seereer. Ndaa bo i nqelna ndoka no waxtaan le rek i mbi'in ne i mbi'tan juma leng fu refna rek nqeɗana we andoona yee den nde'u meen to roog o yaal oxe janga den da njaaɓ ka jaaniif yaasam o njokondana adwana den. To we andoona yee ga da njir a ndef kam pin ke mbit da ndef kam hôpital ke roog o yaal oxe jegna fop a waag fop xeɗan ta dakna den no sago den fo we andoona yee roog moƴu o jaafu ka fara den a cinj da tooñ mbit da tooñel xeɗan roog o yaal oxe doonta den natu faaga bo da mbaag o ndakoox no ɓasil den. Ndakooxa rek ngidma xu andoona yee o seereer refo rek leya ye kaame a sinig bo a mbey kam saax le fo gila saax to refo xa andoona yee auditeur mbit auditrice Njoktoor refo in way ngidmang nqeɗanang jam nqeɗanan ɓaslof leya ye koor neke andoona yee te re'u koor catholique ne i sutooritna xeɗan ku kiin a xeɗna meen rek xeɗan roog o yaal oxe fi'anin o ten tiyaaba ta jaɓanin a qeɗ ake a tasaare in no ke andoona yee te refu ɓasil ne. Ndaa yit ke andoona yee de i njublooxiida te ref o nqool koor onqe andoona yee o nqool julito xeɗan roog o yaal oxe jegna fop a waag fop a ci'a in o wod fo baal bo i maadin ndok teen no bismillahi rahmani rahim so mbagdin na alhamdulilahi rabil alamin. Andaama le xeeke koy ñaal ɓetaan xaq no ngol avril i njeg waxtaan la i mbarna ɗaap meen ta mbamir ta ref ka waxtaan la andoona yee waxtaan jegu solo yo te ref waxtaan la andoona yee waxtaan la andoona yee no cereer ne jofa yaam kaam lay cosaan fo aada seereer ka andoona yee ga i mbarno njoktooran mbaxtaan fo o fog ole seereer na nan-gilooxa in kam saax le fo gila saax xeeke koy i mbaro mbamir fo o fog ole seereer rek nan-giloox ke andoona yee roog moƴu te i ɓisiidu xee te ref ka andoona yee ke farna no ke andoona yee te refu xew ke te ref xew jam te ref safaan fa ke andoona yee naaga jegtoogu faak fo feede faak fo naaga jegtaa xee ndaa andaam ale aca i yoon fo Usu Njool nan-gilooxeen rek soog o ndakooxiida. Amiin yaa rabbil aalamiin mina xeɗana barke Bajur ka xeɗana roogo yaalo tule ndax roogo yaalo e fiyana in jam a fi jam na saate fa fi'in na adna fa. Xeɗam roogo yaalo e mucla in na seytaane a ci'a in mujim mosna a fi jam no maagola fi jeer fa toog fa falangala. O ñoole ka faga, o ñoole ka faga, o ñoole ka faga, taxu bo jare ke coo. Waaw o ñoowle ka faga te taxu bo jare xicoor rek ndaa ne i mbi'tan jumaling fu refna. Xan i mbad bo me andoona yee te refu saax maak la na xoyel Diouroup Ndiodione, soɓ maaga oxe andoona yee te refu Ablaye Ndior, a fegoor fa Lamine la dene de simnan in oxu andoona yee rek waxey yokorta no commune na, o refo koor mbito refo tew, o refo sereer mbito ñako refo sereer, parce que kam leya ye ndiñ sereer a yaaja. Xu yokorta maaga rek in way leyange joko njal. Mbegel yo baajur ka ndax i ndaaw na barke dene yay fa mbaaxo biyo mbaax, papa mbaaxo biyo mbaax, minu ga'oona meen warsak yaayum tena ñaaƴta. O ɓengu ga'oona meen rek warsak yaay ñaaƴta. Simna yaal saax la Ibrahima Diouf, leyne simnanaam Pape Makka fo yaay Makka. Ñalle fa bañana oxu jeguna wero sonna duniya to tumaranke kiro. Meri mena mak men, meri mena mak men, meri mena mak men, xelona lamta dano ndiki adna supto men, ndiko kiina jayo me bo we cosaan yaam ñoole ka faga. Waaw, reta bo saax maak la rek, simna xe andoona yee te refu Ablaye Faye yoqna a faap, simna Papa Saliou Sekine e simna Elimane ke Ibrahima Ndiorin, simna curé fa jangu fa fop la dene ñaan ke mbadida e simna xe andoona yee te refu Nar Senghor xeɗana no wod fo ɓaal, simna we andoona yee koy den ndefu Khadim Mbulo, Ndey Ndiorin Farsiin e simna den fop la dene nuun wey no radio 107.0. Jangi maak no kiin o ndeɓ no kiin me jigeen no kiin moytooxi tew no kiin. Ndam retanga rek simna wa andoona yee den ndefu jigéen wa mi Aïda Diouf maire Dubaï i simnang, simna Awa Ndior Yumpañ no mboɓ ne, simna den a paax lenge mbaat Chéri Tall bo wagirongo wec, ndaa oxu andoona yee waxey yokorta mbind na rek maxey leyange joko njal a paax a paax. Simnang, simna Aïssatou Djiby Ndiaye Denin Dib Sarine Oumou Kalsoum, maxey simna den a paax, ndaa waagim o wec Ami Sène madame Bakhoum la dene xe Jumalingo ñaal ɓetaan xaq na émission Njoktoor ne na jega Jumaling fo refna waxtu ɓetik bo waxtu ɓetaɗak ta dalna a salmakoor a maak fo rew maak wa andoona yee ga da mbaxtaan ta ke andoona yee te refu cosaan fa aada. Ñole ndiiki jaaxlandam bila ñole ndiiki jaaxlandam we njegna som na mbi'ra jegeer we nam de mbi'ka ngañaan ne ka mayood coxodil ne ka mayood jango kin bisin siri metanu mbecuro wa tanu mbeccuroog rek simna we andoona yee den ndefu yaay Makka xu andoona yee o jeeg refo yokorta maaga rek janga simin ne domin no ɓay Cum Diouf e simna ya Sakline niin Marie Dioufine den waaga fop waye yokorta maaga andoona yee te refu o Ndeex o Ɓaal Edouard Sène Chéri Elisabeth denin Raymond Sénine Chéri Yacine Neweline Chéri Diomayin ndaa waagim o wec Daba Ndour Marie Françoise waaga ndefu Chéri Joseph. Meto muña jeg no kiin te ne fafa to ne fafa te fanga yaali wil ɓal ñakiro tig na dunya. O refanga yaal wiin ɓaal yaal wiil ɓaal ñakiro dara no dunya, reta maaga rek simna mboɓ ne andoona yee Njeme Ndiorino ya Bare in way simna den deni Jean Marc in Ñilanin Henri Ndiorin fo we andoona yee den ndefu ASC Mbar Faye a ngen saax le andoona yee te refu Diouroup a Ngaraaf, simna Sisi Ndiane Bakem HLM fop xaƴiim o leŋ laya dene den fop owey connecter oox no Facebook fe a nan-gilooxa ke andoona yee te refu émission Njoktoor. Bo wali wo ref ka xano ref no ndeɓando ragal de dalay gaañ yoonu ndaw dal duga ñoole ka faga ten taxu bo jare keco waye ñoole ka faga ten taxu bo jare keco. Aca i yoon fo xe andoona yee te refu tew o maak oxe andoona yee te refu Yal Gandiaye, o xaaga no xeyel Yande Kodou Sene. Simna le a teen we andoona yee te refu Joseph Ngorgi in Pierre Ngomin Senin Leonard Faye na leye owey mboda bo pik na ngiloxa ke andoona yee te refu émission Njoktoor ne. Ndeye Tako Diouf, Madame Gassama, maxey simna. Radio Témoin FM 107.0, émission Njoktoor a jega jumaling fu refna waxtu ɓetik bo ɓeta ɗaq. Ana ne i mbi'tan jumaling fu refna rek yoona fo émission Njoktoor rek, ndeta bo Gambie, simna xe andoona yee te refu Ndey Kumba, ndaa xan i ɓeer Kër Ayib, simna Pierre Marie Senghor, chéri Ndela, in way simnanga paax, e ɓeer me andoona yee te refu Kaolack rek, soɓ maaga a Thomas Dakin Sarr, ndaa Khady Fall, Madame Sonki, i mbagango mbeec, simna xe andoona yee koy te refu Adramile, o xaay bo 3e bat, simna a Astou Diene, chéri Abdourahmane Raymond Sene, i mbagiran mbeec denin Mamadou Sarine, ndaa i suuranga bo Sokane, xan i soɓ maaga a Pape Sene. Yona fa Yande Kodou Sene bo fa ndik rek, ndet me andoona yee te refu Gosa, soɓ maaga Abdourahmane Diouf, ndaa i suuranga a Njanjaay, xan i soɓ maaga a Nga Diouf, chéri Aliou Senghor, roqe daba, in way simnanga paax, simnani in a Ndoura, ndaa koy i mbee mbec tew o maak oxe andoona yee te refu Dibo Faye, o xaay bo jegeem a fegoor fa Awa Ñaax den, Astou Sene Mbose, chéri Tamsir, in way simnanga paax a paax, ndaa simna a Cheikh Sarr, simna a Yaya Diallo fa Adji Madame Ly, in way simna den a paax a paax, simna a Pape Sarr fa Aïda. Waaw, Yande Kodou le bo fi'a tig waagen, mais andaam ale i yoonanga fa Yande Kodou bo ta maaf a kimale, xan i ndok no ke andoona yee koy te refu we andoona yee de i nguru meke jumaling ñaal 6 no ngool avril, da mbaro njoktoorane in ke andoona yee te refu xew ke faak fo xew ke. Yoon u fo xe andoona yee rek te refu Yande Kodou Sene, a refo kiigim o maak o xaaga andoona yee roog moƴu Sénégal fop a andan, e te ref oxa andoona yee ka ñoowoogu ceereer, a ñoowdanda ceereer, i nqeɗanan roog o yaal oxe yaasam langa yelef tookum. Ndaa koy aca rek i ngar me andoona yee koy te refu ɗaap maak ne xe andoona yee i ngura teen salmakoor o maak fo o tew o maak oxe andoona yee in way cunga le an Khady Diop, andaam ale fadiida fule embouteillage fe damun rek, ndaa oxe ɗatale gara, ndaa koy andaam ale i mberit na salmakoor o maak ale andoona yee rek ka ñoowa. cereer a ñoowdanda cereer. E i ngidman njokana njal a paax a paax, njega o ɗaayo maak ola i ngurtuna meke na radio Témoin FM 107.0, andoona yee sereer we na ñoowa kam saax le fo gila sax we nan gilooxa. Ndaa bo i ngel ne mbi'a dara rek, i yong no koor oxe, o koor oxe in way yongnang. Waaw, o koor oxe Ngom, in way yo'nang, in way yongnang. O koor oxe na fi'o? Maxey meen, maxey simna nuun fa Témoin FM. Diouf ɗaya rek no ngur neke nu nguraxama, xeɗana nuun itam, xeɗan ku nu mbugna no paax ka fop roog o yaal oxe a fi'an na nuun. Kon teen tout avant. Iyo, Aliou, ok. Iyo, moƴo ɓaata teen itam xeɗana yaal mbind ne nuun vraiment ku ta jeg ka ut fo ɓaal a adoox teen. Aussi radio fe a ret bo a yoon fa télévision. Iyo, doon teen itam xene fa neeke refna meeke fa mi, Khady Diop, maxey simnang to xeɗanang itam jam fa ɓor, xeɗan itam yiif tedule a may fa in, a xoolanta in. Njoko njal. Waaw, joko njal koor oxe. Ne laytanoona fo ne fi'tanoona a refa ka andoona yee ka jegna solo yo. Ndaa koy i mbug a an wo refu an, no gon lum o jaaɓa, a piis alum inoorto fo ke andoona yee ten o yo'nooxa, i mbaag o ndaqooxid no ɗaap ne. Iyo, koor oxe Diouf, maxey ne'el Benoit Ngom, gen Diouroup Ndiodione. Aussi comme cosaan i ñaaƴna, maxey ne'axinel Ganout Ngom. Axa, kaaga nawle es mayu, mais wiin mayu sax Diouroup a andaan, yaam cosaan moom kan bug na bug no xeeñes quoi axa. Wa cosaan ko bugin no xeeñof, kaaga ref ka andoona yee ka jegna solo yo. O inoorit no piis ala saax maak la na xoyel Diouroup a Ndiodione. E waxtaan le xaye koy, andaam ee no ke i ɗaapkan, andaam ale no xew ke yo. Ndaa yit ku i mbaagna lay teen, comme o kenar oxe in ka soog o fadiida, i ndalnin rek ke andoona yee te i mbi'u, parce que tardement fe yo, parce que yaakaaraam ale xaye koy xan nu njeg njoktoor na andoona yee njoktoor mbelu ref ka. E i mbarno ndeer koy fo a salma-koor o maak ala andoona yee o xaaga roog seen, o xaaga na xoyel Benoit Ngom, ale a piis ala Diouroup a inoorta. Ndaa yit i mbaro ndalin teen koy o soow maak oxa andoona yee kaam laya yee yàlla muxla maako, yàlla muxla saɗku yo, a ne'el, andaam ale ka mbamir xana laya in te refu an fo me ta cosaanoritna fo ke andoona yee de ten a yo'nooxa. I njeg o ɗaay o maak ola andoona yee i nqurta den meen. Émission Njoktoor koy a ref émission na andoona yee émission seereer o, juma leng fu refna jega waxtu ɓetik bo waxtu ɓeta ɗaq. E te ref ka andoona yee koy no émission Njoktoor a jegta na radio 107.0 refna meeke Maris. I mbaro mbaxtaanit ke andoona yee te refu kulook ke, mbit im laykange kulook ke, im lay xew ke, yaam o layanga xew, a jega xew fa andoona yee xew jamo, a jega xew fa andoona yee xew safaan fo yo, kaaga fo adna te yoonu. Ndaa yit a jega na andoona yee faak fo feed faak, yaakaaraam ale maak we a njega na da ñaaƴnitooguna. Ndaa xaye a jega ne andoona yee naaga ñaaƴnitel te. Comme naaga ñaaƴnitel koy faak fo feede faak, e a faaxa i mbaxtaana ke jeg'ina faak fo ke jegna xaye fo ke andoona yee te waagu ref teen ka andoona yee fefeet ke ref ka o feet, ndax roog fa jam. Ndaa yit andaam ale bo i ngelna mbi'aa kaaga rek, xan i ndako yoon fa Yande Codou rek ndaxooxit. Waaw, Yande Codou Sene a ref oxa andoona yee o kiigim o maak o, ndaa aca i yoon fa orchestre national rek, après ndako ndaxooxid nene. Ngidma o fogole sereer nangiloxoogna in na la radio 107.0 meke na Maris, nda i yoonanga fa Khady Diouf bo pare rek, i ndakooxiid me andoona yee te refu ɗaap ne ndalna o tew o maak oxe in, oxe andoona yee o seereer o, a bug ceereer, a ñoowa ceereer, a ñoowdanda ceereer. Andaam ale tigo auto moom te jegu problème fo embouteillage ke, te soog o gara nene e i maso'ooxan coono a paax a paax a paax. Ndaa bo i ngelna ndeta rek, xan i simin oxe andoona yee te refu o tew o maak oxe ke soogna fadiida e. Ndaa o tew oxe in way yongnang. Maxey jaaɓaa nuun no gon nuun fo simangol nuun. Waaw, o tew oxe, ginaaw o jaɓanga in no gon in fo simangol in bo pare, andaam ale xan i laamtong na ne'e, saaxlum, a piisalum geno, no xa yo'nooxa e i soog o ndakooxiida no ɗaap ne, tew oxe. Waaw, maxey sant'a nuun, gidma nuun. Content na no ɗaap no seereer nen ngooyitna in. Yaam in moom tig seereer rek i yo'nuwaayo. Ten tax i ngooyange teen ka i sawara teen. Gidma koor oxe Diouf andoona yee ten ɗaapu ɗaap seereer bo in fop i mbaag o mbokatoor yaam ɗaap seereer. Yaam o kiin o kiin moom tigof rek jego. O xaƴangaan o dam no tig no kiin, to in seereer ne i njeguyo. Mi koy maxey ne'e Khady Diop. Ref o Kare Kare rikandi Mama def BS. Um ref o ɓiy Tening Ngom fo Ousmane Diouf. Gen mana layel Sam Kayoox. Sam Kayoox. Waaw. Wa joko njal Khady Diop. Yaaga andaam ale o fogole seereer nangiloxa in na radio 107.0 nenu nantuna, i ngura meen o tew o maak oxa na xoyel Khady Diop, a gen Sam Ngoyox fo a salma-koor o maak ale na xoyel Benoit Ngom, a gen saax la andoona yee ten a xoyel Diouroup a Ndiodione. Xëy koy i njeg ɗaap maak na andoona yee i mbara waxtaan tin, te ref ka andoona yee koy ka soxalna seereer we yo, yaam o layanga yee xew, xew fo o kiin oxe de yoonu xew. Andaam ale meke i soɓun, meke i ngaƴkan, ndaa yit fo na wiin we nqewta fo mbara nqewta, ndax xew ka war'u ref baneex mbit te ref naqad, ndaa a jega na te fi'toogeena. Ndaa koy andaam ale Benoit xan o jaɓ im eetit no tew o maak oxe andoona yee e te refu o cigeen in, xaye i eetit lamit ne no ten. Ndaa xaye Khady Diop, im laamtoogangang xaye o bugaam o lay xew, xa laykoogaxamo yee te refu xew? Xew. I. A nu mbaasanaam rek um teg teen ke weecma, yaam yiif ka fatwa. Simna me inoorma Dalifor. Simna o yaal o ndokes, yaam fop teno. A jaɓange garkiim. Maxey simnan a paax. Simna xa teɓes xa paax, oxu limna rek o juum. Simna gores faax it. Simna a Tane Mbose. A Tane Mbose. Waaw, Déthié yiin fop daba yiin awa yiin, maxey simna den. Waaw, waaga fop owey nangiloxang na radio 107.0. Andaam ale temps mbamir ñak ke da ngoyit sax a mbog no ke andoona yee te ref waxtaan le. Ndaa i numtooxiidanga no lamit ne, xa layka in, Khady Diop? Inch'Allah, lamit ne koy xew moom xew ɗiko rek. O nananga xew ɗik koy, xew jamo fo xew jamaane, yaam xew jam fo xew jamaane tena yoona. Xew jam batna ten a fogu, ngulook ne ten a fogu, ndutna yit ten a fogu. I ngaranga na jamaane koy, ten refu a mboy, yaam we ñak. We ñak. Kon xew ɗik kene den njeguyo. Den njegu. I leya ndigil, te ref ka andoona yee a jega solo, a refa ka andoona yee a faaxa a laamtel, a faxa a leerandel bo i mbaag no nguusa no ɗaap ne rek. Ndaa koy andaam ale xan i ngar me koor oxe Ngom, laamtin koor oxe ga'a nana ke Khady layna, ke andoona yee te ref xew fo ne ta tenkatuna no ndaɓan. Xaye o jeg'anga teen ka o ɓaata, ka o laya teen no koor oxe Ngom, xa laykoogo? Iyo, koor oxe Diouf, maxey simna o fogole seereer fop, xeɗana den jam den fop, moƴta Diouroup fane rimema inooruma, xeɗana den fop jam e no njoktoor ne ke itam e xura den teen itam in fop i mbogin. I ne tew oxe Diop a laytuna, wax deg xaƴa moƴo ɓaata rek, ndaa ke ta layna foogaam ee jegee ka watna teen, puisque adna moom a jega o ɗaay, a jega yit safaan. I na xew koy, comme ne ta laytuna rek, o te refe e o tew ndolnir a jega a ɓeera no ngulook, kaaga a fog na xew, xew jam. O ɓiy a rime, o ɗaay a wara lal tel, roog a gidmel, kaaga xew na xew jam a fogu. Oxe rimeena yit a retanga bo a fad rook ndeer no goor. E a naaga fi'anel o ten to itam o ɗaay na laltel maaga kayit a dako ref xew jam. Adna yit oxu garidna yit waaja a tet to a teta fadanga yit e xana jeg na te refitna ndeer fo we ref xaƴ o xaƴa meen kaaga ref a safaan. Oxu xa refna oxu garna rimena fok o xon, oxu bat mayongeena a mboy mayongel. Iyo, kene daal moƴo fi daal ɓaat teen na faley fe xarites surtout Khady Diop. Iyo, kaaga ten bug u ɓaat teen kooroxe Diouf. Waaw, ke bugoona ɓaat teen, ke ɓaatoona teen a jega solo trop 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 trop, parce que ga i lay émission njoktoor o. Émission njoktoor koy kana jofanda sereer a paam, kana genooxa sereer o, kana saqkanda sereer o, e kana yira sereer o. Ndaa ke nu andoona yee koy te i mbaru mbaxtaanit xaye, andaam ale nu ndoka teen o ndiko nduluñ, te ref ke andoona yee te ref xew ke. Ndaa yit anda ye ga i lay cosaan fo aada, cosaan fo aada o nanangaan faak a jegu. Ndaa koy kaam lay koy mu adna waagna toloox, o kiin oxe waa toloox fo ten maaga. Ndaa adna ware ñaaƴa o topa adna to jegiro ka ɓislooxoona. Yaaga nu mbadanga no capandaw fa xan adna coxong xaƴa ka bugeeroona mbit ka anderoona mbit o xaɓel no ka andoona yee fogiro teen. Ɗeet oxe i mbaro mbaxtaanta ke andoona yee te refu faak fo xaye, ndax i mbaago njeg pefet ka andoona yee i mbaaga njeg teen yaakaar. Ndaa xe Khady Diop, Khady Diop, i simnale a o koor o paax oxo xeene andoona yee a ci'aang permission fe o gar o ziare anaam o ten a paax a paax. E oxey maaga a nangilooxa in na émission Njoktoor. Ndaa Khady xe maxey laamtang Khady, xew na jeg toogu faak no ke andoona na maak we mbi'toogun, na maak we ngenoortoogun xew fe. Parce que xaye ga i mbaro mbaxtaanit koy ke andoona yee ndax xaye jamano fe, ndax xew fe ka meɗet na in, ndax ka ref a toq meɗu, ndax nam. Ndaa bo i ngara na toq meɗu laaga, il faut i lay mboɓ ne na nangilooxa in na 107.0 ne xew a jeg toog na faak fo feede faak. A re'anga wo xa and'u yee naaga xew a jeg toogu faak fo feede faak, Khady? Xew ne te jeg toog na faak fo feede faak, a jega ke maad ma jeg ke maadeer ma na no fa na maada fop. Yaam xew yaa fo faak ko yebaloogel layele reti no ɓiy diw mbaa o layel o ɓiy diw oxey gara, to yebel mu te jeg na rek tiya ka yaaca yelef. A ndoka muum ka mbokatoogu a soogo njeg junni. A soogo njeg junni. Yaa fo yaaga o jeg anga o jego tew, o ñak anga o jego tew. O jego tew. Yaam o tew waagoogaan ka motoogel. Ka motoogel. Jamano fe i ndefna koy o waaganga to o motanga to waagiro, wee tax o jego tew, yaam wiin we ndiiki no waago le a ɗeetaayo. May bu jeg ka yaaga fo may bu jeg ke ndiiki refatee leŋ. A pi'ooɗala yaaga fo a pi'ooɗale ren ndiiki refatee leŋ. Ke waralna fop koy ten refu ka i nqaƴ cosaan in, ndoya cosaan na andoona yee doole in fadee maaga. Yaam xaye may bu jeg eetaan ka 10 000 jegooga, 15 000 a jegooga, ku refna a jegooga. Ndiiki koy ay 500 000, 100 000 a sag took tena laaca teel to doole ke daawe kaaga. Kaaga taxu xew ke a yaaca ɗomatoyo. I kaaga daal yaacu tax xew ke a ɗomatoyo. Ndaa i ndakwanga ma faak rek xana yelef. I ndaa bëgg ke ten xupu doole in, ten tax xew ke ɗomat. Wala ndigil Khady Diop, te xew xew ke ɗomat. Ndaa bo i nqelna mbadiida maaga, il faut i njoktoor ke andoona yee a jeg a faak bo pare. Ndaa koy i nqur teen a salma-koor o maak den oxe Benoit Ngom. Benoit, nana ke Khady layoona, faak wo no andof na xew a wattoogu nene rek, a mboyo mbuloko nduto na mbiine mbi'toogun faak. Iyo, kooroxe Diouf Aliou, Khady vraiment ke leyoona a jega i, mais xew yaaga aussi ken ɓaatka teen ten refu ye e presque i mba lay ka refoogu tiga ndok, so tiga ndok itam o kiin adooxanoogun te ref oxe layoogena kelfa ndok. Kelfa fene itam ten refu oxe andoona mate fop daal no ten a garoogu, a nana fop no ten a inoroogu, yaam wiin we a ndokale ku da mbaagna mbaag o mbokato maano yaal a ndokale kelfa fe ndokale fop maaga a doonooge. So ten itam ten sax o ñoxorole kutole andoona yee ten fop a ndeefanoogu. Ten tax'u bo sam nen ngulooka jeg'anga ndolnir, du moins bugmo lay ndolnir a war'anga jeg, o kiin oxe refna kelfa fe ndokale ten refu oxe andoona yee ten moƴu moƴo feeñaa. Yaam ten na soɓka a kilifa fa lakas a waxtaan fo ten ne andoona yee mate naaga waagu fi'it bo ndol ne a jeg ndeer no wiin ɗik we andoona yee den a nqeɗa dans ndolnir ta ref o koor o fes ole fa o toog oxe. A ret'anga yit bo ke wareena o ñaaƴ fop kam fe yit fop o kelfa fe ten inooxoogu a soɓik kelfa. Iyo kaaga a inooranga maaga no ndolnir itam e i mbaaga mbudooxiid no bat yaam oxu dolniroona ke bugoona doon teen ten refu yee bat. Bat a a laya o ne'a o kiin oxa mate ka gariid meen na adna fe to ka war o begalel. Maaga itam ngelfa ne bo xaye ka maad o feeñ a jega mama feeñtatu a ndeer o koor oxe fo o tew i bo ku moƴ'ina may teen xan da njoktoor ndaa yit ke moƴ'eena o fi'a ten refu te layel ee faap a watna o ɓeem ndaa yit kate layel ee faap a nanga watna itam a jawanga a kalera o teem a jawa kalera donc maaga ref ka andoona yee ka fogoogel. Waas na kaaga i ngar itam no ndut na ndut itam oxu rimeena ref o koor a jega xa qiid axa o tolooxangaan ka war o ɓekel ndeer no goor pour o jangnel ke refna adna yaam wena njangnang adna a inooxanga meen wo na yoqkaa meen to warkiro waag o yoq meen o fo ɓor. Ten taxu bo o koor a ɓisoogel na koɓ pour a lalgandel a adna. I maaga yit ñakoogee itam ka andoona mate xaƴa a waag'a ñak o meɗ yaam oxu retin oxu xuƴ'ina o ɓeem i retooga sax bo yene of a fad no waranin naak i waas na kaaga koy xaƴa xew fa naxkandeer fe andoona mate wax deg waagee ñak ndaa yef a refa fe andoona mate moƴane ten refu yaa o kiin a inooxna meen itam. Kaaga itam tig kelfa a refoogu encore. Fop kelfa fe ten refu xe andoona mate ten jangoogu o ñuxur. O ñuxur. Fop a reefel. I kene daal ten ga'afulum ne andoona mate na cosaan moƴo caakol fop mene a reefoogu. Mene a reefoogu. Axa wax deg kelfa daal ka ref oxa andoona mate waag'ee colel. Waag'ee colel. To koy kaaga a tax a adna a moƴo waag o jof a paam. Iyo. Waaw o koor oxe Ngom kelfa waag'ee colel yaaga i nanangang yaakaaraam ee fop no kelfa ñoot a reposer oxu e simna le a Ndeye Diouf oxey Facebook fe a topa in a nangilooxa émission Njoktoor ndaa Khady im nananga koor oxe Ngom ke ta layna kon yaakaaraam ee xew fe faak nuun way layaxam ee kelfa nuun way layaxam ee ku jegoona o jeg o tew ka motoogel e yaakaaraam ee waagoogaan kaaga fop Khady im nananga waxtaan le ke nu njoktoorta nananum ten ndaa Khady yaaga anda ye maaga koy xaƴa ko bugaam o lay yaaga fop a jegooga faak fo feede faak to doon'aan no xaalis Khady. Waaw. Fop a jegooga doon kaan no xaalis. Yaam xaƴa ɓaata rek na o siriñ o paax oxe laya ke wareena lay fop. Xaƴa ɓaat teen rek na a laya fop. Yaaga o koor ka motoogu jeg o tew a waaɗanel o tew. Comme ke layoonga rek ndiiki koy o motanga o motangee poos ne ɗeetaayo. I kaaga taxu koy saate fe felatee yaam refee doole fop roog a ci'in. Ndaa i ndakwanga ma faak moom e xan tiye moƴo yelef na in. I kaaga daal ga'um teen. Waaw kaaga ga'o teen wa Khady i ndakwanga faak anda ye ka layel ee faak cosaan fo aada. Faak xew jam a jegooga xew safaan fe jegooga ne laytanoona. Ndaa yit te ref ngulook te ref mboy te ref o ndut. Maak we rew we a place olum a njeg'u teen no kulok ke faak fo feede faak ke rew we na ngenoortoogu no xew ke njegoogna yaa fa yaaga. Yaa fa yaaga ne rew we ngenooroogna no xew ke. Yaa fa yaaga ngulook a jeg'anga o koor o tew ka ɓisoogu muumeenum a ɓis cawrum a ɓis maalo um a ɓis fopum. Yaay a fi'ooga faap a fi'ooga den fop da ndeer a mbi'inoyo. Ndiiki koy kaaga jegatee yaam o ɗeetanga ke moƴna ɗom fop no koor oxe inoora. Ke moƴna ɗom fop ndiiki no koor oxe a sasanoyo. Ten taxu kulok ke ndiiki ka ɗom mais yaa fa yaaga moom kulok ɗom'ee. Yaam o retooganga ko atoogu a toq. Xeefkiro dara, ku jegoona rek o ɓaat tiid to xeefkaan. To xeef kaan. Ndiiki koy xewa jegatanga wena ngara sax na eta njeg coono, yaam o kiino kiin waxey xalata ke warma atiid. Waaw, bo i ngel na mbadida no ke andoona yee te war o leye faak ku kiin a jeg ina a waag a ɓisid kaaga ngulooko. O jeg anga maalo of o ɓisid, o jeg anga kaaf of o ɓisid, ku jeg oona rek o ɓisid to jaɓanooge ten. Ndaa andaam ale bo xew faaga fada laya ane xew a genorit nooga. Benoit layan teen, a layaame kelfa jolondogaan e o leye xaalis fi'e teen. Ndaa kam laamtang wo Khady, ndax ke jegoogna no ngulook kaaga waagoogu jeg no mboyale bo fa ndiik, ndi no ndut ne bo fa ndiik? Naam wat o refet na mboyale ke ga'oona ke andoona e a mboy naaga wattoogu faak fo feede faak? A mboy ndiiki moom fo a mboy yaaga refee leŋ. Yaa fa yaaga na jegtoogu ye? A yaaga, yaa fa yaaga moom fogre fa yaa fo ndiiki, yaam a mboyala yaa fa yaaga o kiin a xon anga yaaga xa téléphone njegee, pis ke eegoogu yo, pis ke eeganga wiin we yegoyo, a ngariidoyo, ku kiina jeg na o atiid fogiid fo oxe soɓidoona nu mbog naqad nuun, jeg ke baneex, jeg ke dara, nu mbi sadaxa mboy ñaana no xe andoona yee ten refu oxe xonna. Nu njeganga naak o war sadax, o jegangee naak o jeg fambe, o jegangee fambe o jeg mbaal o war o sadax no xe retna. Ndiiki koy a mboy ndiiki ngulook a refatu. Waaw, bo i mbadida no ndiiki Khady, andaam ale no faak i eet ka ngeenoox rek ke layoona a jega solo trop. O jeganga naak o war, o jeganga fambe o war, o jegangee sax o sadaxit naaga. Kon yaakaaraam ale daal ke refna no ngulook ne, tud ke, poy ke, jegee dara ka andoona yee ka sasoogel o kiin oxe teen. Ka sasoogeena teen o kiin oxe yaaga fa yaaga de sas jeg ee. Sas jeg ee, xa jeg ee? Yaaga fa yaaga moom ko ke jeg ke refna doole of rek gartidoogo, yaam yaa fa yaaga anda ye wiin we ɗeetooge yo ke kiina jegna fo kiina jegeer na. A ndoka paax a ɗeetoogu yo, ka ɗeetoogu yo a ndoka paax, a ɗeet o rimelo faax. Ndiiki koy o xoranga xalal fe ka taxat o rimelo le ka upatel, a ndoka paax ka upatel. Xalal fe ga njiktel a ndoka paax fo kene. I a moƴa a maya daal no yoq we. No yoq we. I a jega yoq we andoona moome xalal rek a ɗeetayo, ɗeetate a ndok, ɗeetate o kurcala, ɗeetate o ɗeen te. Yaa fa yaaga ka ɗeetoogu yo o kurcala, a ɗeeta a ɗeen, a ɗeeta me inooroona, te anda ye xana ɗeeta o kurcala, a ɗeeta ɗeen o xaaga ɗeete xalal. Jamano in fene koy xalal ɗeeta o kurcala ɗeetataan fo ɗeen, xalal a ɗeetatayo. Waaw, xalal a ɗeetata ke layoona ka refna ka jegna solo yo. Ndaa o koor oxe Ngom nana Khady Diop a leye xalal a ɗeetata to gan ga i leye cosaan fo aada seereer a ga'a faak. Yaakaaraam ale xew a jegooga, ngulook a jeganga, wiin we ngoyit pour wiin we mbaago andel a seede ye diw fo diw owey ndolnira e bata jeganga da leye e i njega o kenar, ngar yo ngenar tiide in. A mboya jeganga da leye e ngar yo yoon te ino xe andoona yee a ñoowa fa in ba waago xaad me andoona yee te ref mbindum ndigil ne aca i yoonin. Kaaga fop yaakaaraam ale fooya fokat un e jamano fokat un, o fog o fokat un, fop o fokat un, to xaalis rek e teen, pukare rek e teen, fop ka fi'oogel to roog a tax. Mais kaaga kam yaakaar ee a keenalum o koor, comme leya ye kilifa, ndaa kilifa aussi ka jeg wa ta yilifa, mais a keenalum o kiin a jeg'u teen rek bo xew faaga waago dem, parce que kelfa fe a layanga to wiin we topiran aussi, yaakaaraam ale xan coow le may. Ndaa a keenalum o kiin a jeg'u taaga rek. Iyo, koor oxe Diouf, mene aussi ke waaguma lay teen ten refu yee bo xaye rek kelfa fe layuma ka jeg u o njiriñ maak no sutooxoogna teen, puisque naam xa to leya ye xaƴa wiin we ndefan angiran, c'est à dire que yar fe a jega me toloox ina bo o kiino leŋ waag irano ñako reef. Kaaga ka jeg'u a paax to ke widoogeena kam fe fop ten ref ye ndax adna a jofa paam. Pour adna a jofa paam ten refu yee fop a refkange fop fo moƴo jaak ole bo a moƴo mbaago a mbaago yoon fo a njeg ke da mbugna. I ndetanga Samba Ndal te ref ngulook ndol niir. Ndol. Fop njeg e doole pour ndigo njeg rew to a jega ne maak we mbi'tooguna, a jega ma andoona yee xalal waag'ee ñak o fi'el, puisque o kiin moom waagiro ñak o tew waagee ñak o fi'el xalal. Ndaa faak xa xooyooge xalal o koor oxe Ngom faak? Faak xalal ten ref ke waroona o fi no tew oxo bo waago o jegin. Ke waageerna ñak. Wala waagee ñak. Iyo, so in layong ndiiki me i cooxangang Samba Ndal no ka andoona yee wiin we ka mbug'u fop a njeg suppose a refanga meeke no ndolnir, pourtant a jega ke da nqoyoogna ngif. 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 A jega me tiye a tolooxoogna, il fallait que a soxla a pour que o kiinoxe, o tew oxe a waago doloox. A doloox. Voilà, a soɓ ko korum. To o ɓay daawe a cinj. Yaam o ɓay a waag a ñako daaw a cinj, mbaa waxtu itam a jega ma fiiqit ina bo waag e ref, waag e ref, to fok koy o tew oxe a waago soɓ ko korum. I ndetanga manam bo ndiig sereer ngasit e ndiig a tax a bo o kooroxe o tew ngis a waa a jegit maaga, yaam a woorane ne xew a meɗta no sereer waage yoon fo calel. Donc ngif a jeg anga maaga ka xoxit ina ɗata ref i. O kiin itam a retooga bo o ñak doole a tax mbaatoox soxla tige a genoox bo da mbi ke da ngoya luɓ, tew ka luɓel, dépendre no o jeg mbaa o ñako jeg situation nga refa i. Kaga no tiganama ref no kene refu pour a yooɓand no cosaan no ke farna no ndol ne. Batiit a retooga bo te leyele ka ruus kel rek i, kaga fop ka jega mete tolooxa bo yooɓan soom war u waago jeg maaga, to kelfa leyanga neke rek kaga soom na ref ka. Kaga soom na ref ka. I sam nena mboy itam même chose i. Refe koy fop refu ka mate maak wa a mbi'oogaan te ref a yooɓan, ndax xaƴa o ɓay daawogo a cinj bo wiin we mbogate yaqa refu, pourtant ref e yaq. A jega me i tolooxoogna o kiin, par exemple kelfa maak a wat anga a ref yaal o ƴang ne da ngooytan, o xaaga bo a xon ina bat ke da leya a ƴakan xaarandol rek fok naaka warel, a xees xees naak leŋ a warel i. So a tanga koy bo waxtu fe leyna waxtu faaga te sadax kel te ngoya a mboyale kene warel o naak a mbagayo, to pourtant wiin we ka leya ye yaqo, nda ref e yaq. Wiin we laltooga o njiriñonge o kiinoxe a jeg ina na adna i, a taxooga bo wax deg wiin we a laltine a lalit e kene a wara a waago jeg iyo. Kaga ten refu ke andoona yee ten ga'um na yooɓan na cosaan fe. Na yooɓan na cosaan, leya ndigil, ndaa yooɓan na cosaan naaga ga'oona ta na ɓiskaxam Khady, leya ye koy Ndeye Diouf in, Yves Diene Sene in, Aliou Badi in le grand transitaire, fop owey topa in no Facebook fe, a mbuuda ke andoona yee ten refu émission ne Njoktoor. Ndaa Khadijatou, Khadijatou de o koor oxe Ngom ke ta layna a jega yooɓan, mi daal yooɓan naaga daal ka andiim ka waagma nan ten. Kon daal waagaam o gime faak fo feede faak, o saq'ange xaalis waaga gilig, o saq'ange xaalis waaga watin, o xat'ange xaalis waaga rutin, o saq'ange xaalis waaga foy. Khady kaaga xa waago an teen? Kon faak fo feede faak daal wiin we mbiyooga xew ke den daal, ndaa xaalis roke teen, ref ee a toq ala andoona yee ga ndoxondooxin bata mbid took den. Xa ando ten ne? Xa'a ndoxondooxiranoyo, yaam yaa fa yaaga o fogole ka sedoogu yo, yaa fa yaaga o fog ka sedoogu. Ga de sedoogu, na sedtoogu ye? Na sedtoogu. Xaye ko jegoogu o ndokorof jeg ke o fuuxtin, o xot o ɓeef ci'no ten, yaam nget ko yilifin. Ndiiki koy o ndokorof a jegange sax, wo fe refna tokoorum sawarkiro no ngor olaaga, yaam ke o séntuwa teen taxu. O ndokoor it xaye o ɓiy tokoorum a nanga ñaka, te war o dolookanin ngir a sodtin o fog ke taxna o fog a layel, mais o xaaga jaɓke dolookan o ɓiyo nga tokoor fa, yaam ke ta foogna ma refe maaga. Kon anda ye o xorangaan a meɗa gara, ten taxu saate fe yit ka meɗ ka na in rek, in seereer we. Waaw, saate fe ka meɗ ka na in, ndaa ware meɗ na in, ndaa andaam ale koy aca i yoon fo ensemble après ndako xiid no ke andoona yee te refu o ɗaap ne, soogo ndako xiid mene quoi. Waaw, nuun way nangilooxa émission Njoktoor na radio 107.0. I yoon teen fo o tew maak oxene xoyel Khady Diop, a fegoor fa a salma-koor ale xoyel Benoit Ngom. Janga a Khady Diouf rek ciyana Fatou Ardo Ba o tukulóor oxe. Simna o tomaak oxene xayel Khady Ndene Fariyel Ndene Fegor fa Mame Thioum Ndey Kodou Seynabou Ethiopie fa Pape Gueye. Brigitte Kimo maire soxna fop aslum. Nda Jean Pierre Séré Elisabeth maxey simna. Wetanda nuun ne nu mbaaga mbog no waxtaan le nu mbiyanga 88 628 03 00 nu njoktoor fo a salma korale fo o tew o maak oxe i nqurna xaye mbaago njoktoor fo o fog ole seereer na nangilooxa nuun kam saax le fo gila saax na 88 628 03 00. Yona bo fa ndik fa émission njoktoor ta bo grand yo soɓ maaga o tew maak oxe na xewel Ndey Tewo Diouf a fegoor fa Ibrahima Niane fa a salma koro maak le xewel Lamine Bar Diouf nda Abdoul Aziz Diouf senior fo junior waagimo wete den denin Mbaye Diouf in Oumou Kalsoum Faye in Diola yin in way simna den a paax a paax. Yoon fa a salma koro le xewel Géej Diouf rek nan giloox ke ta layna nan tolax a tolax bo ndik aussi na xewa fogu. Simna ama sen den Ousmane Thiandoumine Binta ci lewin fop maxey simna den. Simna a salma koro mak la xoye Amdou Diouf den Sanuine Abdou Diouf ina way nan giloxa émission ne meke ne radio 107.0 jeg ten genar maak wa andoona yee te xurum xaye da mbaxtaan ta ke andoona yee te refu xew ke faak fo xew ke xexe i laamta ndax xew ke xexe a toqa meɗu yo nda andaam ale ta mbamir xan i ndaqooxiid fa den mbaro njoktoor kaaga fo o fogole seereer. Reta bo Yoff rek simna a Mbaye fo aslum a paax nda wettima Pa Moussa Diouf o xaay bo Liberté 6. Simna xe andoona yee te refu As Mbaye dako jaale ano xe andoona yee te refu um yaasam roog o yaal oxe yirmin. Simna o teem Awa Diouf. Soda Diatta o Ƴoola xe o xaay bo Parcelles Assainies a nangilooxa ke andoona yee te refu émission Njoktoor Soda maxey simna. Nda nuun ne nu mbuganga ndok no waxtaan le nu mba mbi 88 628 03 00 ɓisid xalaat nuun ke andoona yee ten nu mbaagu lay na toloxe le faak fo a toloxe xexe kaaga fop a ref ka o njiriñ seereer. I mbaro njoktoortin fo o fog ole nangilooxa in kam saax le fo gila saax. Ahmed Goku a salma koro maak la nangilooxa émission Njoktoor nda xalif général Ibrahima Diouf o xaay bo golf maxey simnang Seri Dibo Ndior mene simnanama Ndey Dib fa Awa Diouf nda Madem Mbacke maxey ziare ang. Nangilooxa émission Njoktoor na radio 107.0 ndeerin fa a salma koro maak la na xeyel bon wa Ngom tewo maak o xaano xeyel Khady Diop. ɓiskaxam bo Kër Massar rek, simna xe andoona yee ten e Madame Diouf Kafa Diouf, ya Mamadou, maxey simnang e simna xe andoona yee te refu Astou Faye, la grande infirmière, chéri Ablaye, nda Ami Diouf, chéri Ablaye, maxey simnang a paax a paax, simna a Victor Sene, chéri Bernadette, nda Diamandene, chéri Marie, maxey simnang a paax a paax. Waaw, usine o way leya xame o nan giloxa émission Njoktoor, nana ten nena Anna Sarine, Lowon Thiare yiin, Jacqueline, Monique in, Rose Wode Diouf in, o way nan giloxa, simnala a Madame Ngom, den fop waye maaga a nan giloxa ke andoona yee te refu émission Njoktoor, nda Assane Ndiaye in, Maguette Yase in, Khady in, Fatou in, Daba ale owey ndama radio den, a nan giloxa waxtaan jegu solo leke andoona yee o koor o maak oxe xaye waxtaanana den fa o tew o maak oxe andoona yee te refu Khady Diop, in way ngidma den a paax. Yona fo Géej Diouf bo fa ndik rek reta me andoona yee te ref Géej waay suqa maaga Ande Ndiaye denin Semoyin Bekay, chéri Ñilaan, maxey simnang, simna a Lamine Sano, Sambou Sarr, layne simnanang a Fatou Sarr. Nda bo ndik wa Pikine way laya ye owey topa in na radio 107.0, nana ten nene Léonard Faye in, Diene Sene in, Ablaye in, Basirou Faye in, Alima in, fop o leye owey nan-gilooxa waxtaan jegu solo lene, in way ngidma nuun a paax. Nda nuun e i yoonanga fa Géej Diouf bo pare, xan i ndako xiid no ɗaap ne nu mbaago mbog teen, nu mbi'anga 88 628 03 00, nu mbog no waxtaan le. Nda i yoonanga fa Géej Diouf ke ta layna no tolax ba pare, andaam ee xan i ndako xiid no ɗaap maak ne. Nda bo i nqel na ɗaap rek ndako xiida teen, simna Fatoumata o xaay bo Sika Baw denin Mbiyo yin, Issa Diouf denin Biga yin, Cécile in, fop in way simna den a paax a paax. Nda Siga Faye, chéri Laxat Diaw, in way simnanga a paax a paax. Nda i ndakooxiid me andoona yee te refu ɗaap ne fa a tew o maak oxe i adootin Khady Diop, ke nu layna naare taxinel sax na tolax e faak fo feede faak, andaam ale ka jegna solo yo. Nda Khady, ke layoona yakaaraam ale ke duufandoorna no naak le fop xeƴandoore na kaw diir ale, nda comme faak nene saxoortu wo o lay'angonga xame xew jamano feeke i ndefna, comme i mbaxtaanata faak bo pare, jamano feeke i ndefna na xew a jegta fo na saxtu, Khady, xa laykooga in? Jamano fene i ndefna ne xewa saxitna, a jamano fe i ndefna ne xewa saxitna ten refu ye poos ne rek. Waaw, poos ne wa deki micro le te moƴo leer, parce que o leya ka jeg solo trop. Mais jamano fe i ndefna mete xewitna ten refu ye poos ne rek, yaam ndiiki yaala ndoko fa o refanga kiino xa andoona yee ko ci'iiden den, a ngar'anga ka laamtoogu o rimel ole, o kurcala le ɗeen ne. Ndiiki koy o ci'ange bo pare, ke da eeta laamit ten refu ye xa jala. Kon anda ye xa jala mat o jega ke da séentuwa taata o rimel refatee taaga. To o ci'id'ange moom a refanga guru da lalit a publicité ye diwa jega o kor a yaala ndok, te ref tangal, te ref ku ta waagna ref, nqeefoogeeyo dara, to ku at'oona da niiwango ten. Ndiiki koy ke atiidoona première cadeau rek, première may bu jek rek, dana eeta ɗeetoyo. A tolax ale ndiiki moom wax deg felatee. Felatee? A felatee de, yaam ka yoon fo coono mayu mayu mbuga to mbaage njeg. Waaw, mais bo tolax a jega, andaam ee xew ka jeg, ndaa no xew fe, xew ke ndiiki na saxar na sax na saxit xaye o bug'angaam o lay no xew ke ndiiki, Khady, xew ke ndiiki na saxta, parce que bo o dolna moom il faut o xew bo pare, xa andoona yee xew ke ndiiki yo. Xew ke ndiiki xew kat ko a soɓanga ye bateau o ɓiyo nge ga ne'iid na adna o refo kenar ka ga ne'iid adna, bes fe dakwiidanga ko xooya nawle ke wo, xooyo fogole ngaryo ngenartaam o kenares, nu mbokatooro njala mbecaa. Fop a ande o kiin a gane'iida te ref no ngulook na yit o jeganga naakof o war fambe sax a warooge no ngulook a fi'angaan fop a mbokatooriidoyo a ande diw tena fudna o tew diwit tena dolooka a fi'angaan ku yaay a jegna a at ku faap a jegna a at ku andokoorema njegna yit a mbokat a atiidoyo maaga o neew doole waagkee feeñ maaga. Mais koy deme'oorate naaga kaaga taxu. Xa'a ndiiki mayu ka wañu teen ten taxu. Ka wañu teen waaw mayu ka wañoox teen ndaa o koor oxe Ngom o nananga Khady Diop ke ta laya ale mayu ka wañoox teen yaam yaakaaraam ale xew moom te ref xew jam fe mbekte re'u wiin we fop ga yakamte'oogun a yonga mbe'a a yonga i njango xeke na xooyta bo an. Alo joko njal wo ano fo ma xooyta? Allo. Allo waaw. Waaw na ngeen def. Waaw ñoo ngi fi rek sant yàlla bu baax a baax. Alhamdulilah. Waaw. Ah sama doom jooj da laay nuyu sama doom Khady Diop. Waaw Khady Diop waaw mu ngi wax lu am solo. Waaw mi ngi wax lu am solo ñun nag dégguñu lu muy wax waaye moom. Sama doom la sama xarit la mooy sama taaw bu jigéen. Waaw Khady mu ngi lay dégg waxal ak moom. Man la Mbose Gueye. Maa ngi lay nuyu Tane Mbose kooku sama patron bu Khady baax Diop. la waaw. Ah ñoo ngi lay sargal ci bis bi. Waaw jërëjëf. Jërëjëf. Kontaan ci émission bi. Jërëjëf jërëjëf. Di la ñaanal. Jërëjëf. Yàlla na suñu borom def barke ak yaa ngi ko seqal yépp rek. Amiin. Amiin yal nañu ko fekkee Man nag jàmm. maa wax sama doom la sama doom ju baax la. Ndeysaan. Macha Allah daal. Kontaan naa ci. Yaa baax rek yaa baax. Waaw. Loo ñaan nag émission bi continuer. Waaw. Amiin. Soxna si Mbose. Waaw. Waa Khady de day wax lu am solo fi mu nekk nii. Waaw. Parce que dañuy wax xewu démb yi ni ñu demee woon. Waaw. Dimbalante woon ak yëg-yëg. Wala jamono jii ñu toll ndax xew yi gars yi dañ ko ragal léegi ba mu mel ni yenn wu diis la léegi lu waral loolu. Dëgg la xanaa jafe-jafe yi rek. Waaw jafe-jafe yi xew yi de dañ ko yenu ba kenn ñemeetul dégg xew xaw ma lu waral loolu nag. Dëgg la dañ koo yenu. Jafe-jafe yi bari na. Ca xew yi léegi dafa metti. Te muy dëgg. Waaw ca bu jëkk ba. Xew mettiwul woon. Dañ la daan fekk sa kër bu dee dañ lay takk se. Waaw. Dañuy ñëw daal lay jox can goo xam si daanaka bu matee 20 000 ca lay yem. Ca lay yem. Bu ko defee nga daal di koy jël lañ ca mën a def lépp nga daal di ko cay def ñu muur la nga sëyi. Te muy dëgg. Te yàlla rek tax nag. Te yàlla rek tax. Waaye léegi nag moom millions yi moo yàq dëkk bi. Waaw moo tax nit ñi ragal xew yi. Diis yan bi diis na de soxna si. Góor ñi mënatunoo ragal na noo takk. Ña ngay xalaat bu mu takkee soxna si luñ ko yóbbul mu xeeb ko. Ba pare di xalaat tamit ni ndax dina ko mën a yor ndax jamono ju metti ji. Ndax jamono ju metti ji. Waaw mi ngi noonu daal. Wante soxna Mbose loolu buñ si bëggee génn loo yaakaar ne yan pexe lañu waroon a def rek ba génn si yooyu yan bu diis woowu. Ah ba génn si. Waaw yéen ay mag ngeen de te fekk ngeen démb lan ngeen mën a indi tey rek ba xale yi mën a am taxawaay bu rafet boo xam ne loolu dina si mën a génn. Ah muñ daal. Muñ daal ku ko ci gën a nangu. Waaw. Nangu. Ku ko ci gën a am daal. Waaw. Mooy tax nga génn ci. Boo doyloo. Boo doyloo. Boo doyloo. Lu loo am rek nga muñ ko. Mooy tax nga génn ci. Moo tax nga génn si. Waaw waaye boo doyluwul moom. Dara du fees sa bët. Dëgg la dëgg la. Te boo doyloo moom lu ñëw rek day fees sa bët ba da lay doy. Te muy dëgg. Waaw. Waaw léegi loo bëgg a yóbbante Khady mu waxal la ci séeréer. Khady Diop. Waaw. Khady Diop daal lu mu wax noonu la. Sama doom jot. Khady wuyul. Moom kontaan naa ci moom. Dangaa baax rek. Maa ngi koy ñaanal mu sokkorloo ni asamaan ak suuf moom. Amiin amiin waay amiin. Amiin. Maa ngi lay jox sa séeri nag Daba. Waaw. Allo. Allo waaw Daba. Waaw kooku Khady. Waaw. Am nañ métti ak kontaan ci émission bi. Fii la ëpp fii la ëpp. Macha Allah di leen ñaanal mu jëm kanam da am na solo. Amiin. Changement beeg yooyu xale yi gën a am seen kii daal. Amiin. Bu ko defee xëy moom du am. Déedéet. Émission moom am na solo bu baax a baax baax. Waaw. Baax na tamit ci jeunesse bi. Dëgg la. Di leen ñaanal yàlla rek. Ci kaw ci kanam ci lu baax. Jërëjëf waay merci. Waaw kay xaaral jox la décce. Jërëjëf waay. Waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waaleykum asalaam wa rahmatullah. Maa ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax. Ñoo ngi lay fay bu baax a baax. Waaw di leen jox seen wàccuwaay. Amiin. Waa di ñaanal sunu mbokk moom ngeen invité tey ci rajo bi. Te muy dëgg Khady Diop. Khady Diop yàlla may ko soxna su gudd fan bëgg lool cosaan. ànd ak wér. Dëgg la. Macha allah, baax lool, am yëg ak safoo faale. Macha allah. Ñu ngi koy ñaanal gudd fan lool bu ànd ak wér. Amin amin. Ndax émission bi bañ a doon bu njëkk bi bu mujj bi na continuer rek. Incha allahu rabbi. Incha allahu rabbi, thème bi am na solo lool, macha allah. Dëgg la, dëgg la. Sànq ba léegi ñu ngi koy déglu, dégguñu séeréer nag, waaye nag moom. Waaw, li ñuy wax. Yëf yi moom des fois nga for ci loo xam te ni nga ko mën a xam. Waaw, xewu démb ak xewu tey de la ñuy waxtaanee. Xewu démb moom feet la woon, mais léegi xew yi léegi dañ koo ragal te xamuñu lu ko waral. Ah, lépp ci matérialiste la rek laa ko teg man. Waaw, gis nga de. Waaw, man Léegi. daal sama xam-xam gu gàtt lool laa gis daal. Waaw, léegi boo amoon looy dénk xale yi lay déglu pour ñu mën a génn si loolu, lan ngeen leen di dénk, looy dénk xale yi? Ah, xanaa kenn ku ne doylu rek. Doylu, dëgg la. Waaw, liñ la jox nga doyloo ko. Te bañ a seet ni kii dafa am lii, ma ne dama koo war a am. Ndax nit moom boo tegee sa bët ci ku la ëppale tuuti, da ngay sonal sa bopp, sonal say waajur. Dëgg la, dëgg la. Waaw, boo doyloo rek, soobee yàlla ki nga nekkal dina la gën a wóor, gën a confiance ci yow, seen sëy gën a dëgër, gën a neex. Macha allah, tabarakallah. Waaw, yàlla suñu borom dina leen jàppale, ngeen am njaboot ju barke it. Dëgg la, dëgg la. Waaw, ndax lu waaye muñ rek sa njaboot dina la ko fay. Te muy dëgg, te muy dëgg. Waaw, ñu ngi kontaan lool tamit ci émission bi. Ñoo la gën a kontaan bu baax a baax. Waaw, Khady Diop, ñu ngi kontaan lool. Jërëjëf, maa leen gën a kontaan, yéen a baax rek. Waaw, déedéet, yow moom borom baax nga, wax dëgg fa neex yàlla. Yéen a baax rek, yéen a baax. Waaw, kontaan nañ lool, jërëjëf. Ok, merci Déthié. Ok, nekk ci jàmm. Ok, jërëjëf. Waaw, merci Déthié. Kooku maire Mbose mu ngi doon woote fi nga xam ne xam naa ne doon wax ak ki nga xam ne mooy Soxna Khady, mais dañuy ngeen baal ma si kàddu gi rek, parce que comme Soxna Mbose déggul séeréer, am yëg-yëg boo wootee rek, ñu ngi koy gërëm di ko sant bu baax a baax. Mais ñu dellu si nga xamante ne rek mooy suñu waxtaan wi e bon wa ga a tewo xeene refe o seereer, roog moƴu de seereer a leya bata waago yegin e ba xooy oxe andoona yee te ref o tew o maak oxe ke Khady anda kaaga rakaramale yaakaar ke i mbiya cosaan fo aada seereer a jega solo trop. Ndaa i ndako xiid no waxtaan le rek, ga'a xe xew ke xee bon wa ngom wiin we ga saɗaratin to xewa jegoogu faak fo feede faak, wiin we content na a mboola xeke ka waro gilig, xeke ka waro watin, oxe ka waro wutel da mbajan une semaine. Ma ndiiki oxu laytoona xew rek a fit ma rek o yaakaar kaaga xa waralu no koor oxe Ngom? Iyo, koor oxe Diouf, keke nu layna teen moom wax dëgg a jega. Xew ndiiki daal wax dëgg na saɗarel, waaj daal na saɗarel, yaam ne ta fi'it ena comme in inoor cosaan fe i etna leya a yooɓooga lool, yaam ka ref o mbiño leŋ kut. O jeganga, o jegange kam ɓasil ne waag e andel, ndaa adna a ñaaƴa bo a tax o kiino kiin refe fo di sax, ndaa ne adna a garit na yo ten refu ye adna a ñaaƴa bo manam o rok école a ɗatel refoona a taxata a mata xaajong fo fogof, yaam xar o jego fop na xoxodof rek a refu xaƴa fo ke rimoodona. Kaaga o yaakaar ye cereer o? Anda refe cereer, ten tax i leyong mek ten jafe-jafe fe taxna xewa ɗom o xaaga presque a jegange yiif trop, refkate fa lay kelfa, refkate buge kelfa, yaam comme ne xarites Khady Diop laytuna, a refa tig poos. Poos ne wo koy jegoodona wax dëgg o jegange fa yar fa ɗomu o ɓisid jafe-jafe fe xan ne'a na xew ba ten itam xew a naaga saɗarel yaa andoona ye ke ne waroona fi bo rok ten kelfa of waagatirango fi'an o ten, yaam mbokat ne nu mbokatoogna bo kelfa waago a ref xa andoona yee ten a organiser ka a ñaaƴin ka ke nu mbug xew fe nu mbugna to ko kelfa of jegatiran, ce qui fait que o jegange chance fa o xaana jeg ina bo a waago jeg xaalis faaga wo jegino xano saɗar sax o fi xew yaam. Ke bugoona no xew ten refu ye we ngarna a njeg o ɗaay, to o ɗaayo lene fop ten refu manam ke waroona o ñaam, ke waroona o fuud, kene fop a nangata lamta ka andoona te adna fe fa ɗomu tig fe i ndefna poosok waagkiran. Kaaga a refa ke andoona te a naa taxa boog o kiin a saɗar sax o faambir fa xew. A saɗar a faambir. Saɗar o faambir fa xew i. Ndaa yit Aliou, mi ga'aame itam ndigilo adna a ñaaƴa trop, ndaa jafe-jafe kene ga'aame oxu xortooxna ne adna fe a ñaaƴta itam a jega solution. Solution ke fop xara inoor ten refu ye pokatoor ke wiin we mbokatoorata. Ndaa o koor oxe Ngom, o ci'aam ɗegoon rek bo i ngarna no solution ke, aca i ndako nquus bo temps mbamir rek im janga Khady laamtin. Khady Diatou, andaam ale simnale a ziare ale o tew maak oxaaga xooyna Mbose. Yakarama le mi mu sereer a tag tel rek kam jega o ɗaayo maak, yaam ke ta layna a jega solo trop. I simna a mere Mbose, andiim me ta xooytita maaga sax jotin. Maris. A Maris, i simnan a paax a paax. Ndaa anda ye Khady Diop a jega kaam laamtang. Khady, xew ke njegna ndiiki andoona yee ga nqemanel, ta ref a mboy koy, ta ref o ndut, ta ref bat, ta ref ngulo, est ce que refee o ɗomo le taxna wiin we ƴufatan mu ta refna? Bo Khady, wo o layanga yee diwo xaye jilka, au lieu o content fit fa ret, au lieu lay diw a mboy ma jega fit fa ret, parce que kaaga koy i layin, i njaɓin, i ñako njaɓin, yakarama le xew ke ndiiki a nanga ɓisa fit ke wiin we. Ko nana sax wiin we layanga hey, o ngool mai a fadiida de, avril a fadiida, kulok ke moom nangam nangam, o jambatooxan to yaa fa yaaga o njambatonga jeg'ee. O yaakaar est ce que rew we njegee teen a las ala andoona yee ten taxu wiin we ƴufaa xew ke ndiiki? Mbi wo jaɓkiro kaaga? Xew ke rew we njegu teen a las, goor we njegee teen a las. Rew we sax njegu kaaga jaɓo quoi, rew we njegu teen a las. Rew we moom o xoran in fog in njegu teen a las. I xan da mbuuxanong de, ndaa lay rek ke taxna de njeg teen a las. Xana mbuuxanaam ndaa andaam ka comprendre kaayo rek. Da comprendre. Rew we njegu teen a las yaam yaa fo yaaga xa tof a gilgoogange nem o jegangee sax ka wootoogu fa wo ta woorine jegiro, te cooɗong ka atoona ngir a teewanin, yaam o teewole ten wiin we mbug moƴ u mbugee ke na gara. Ke na gara. I mais xaye anda ye xalatiro xaye nawle fa jeg xew a cooɗong ka atiidanoona, anda ye xalatatan xew ko layogel o ten mbaa o yakamti o ngoolo nge te warna ref pour o sawar, yaam ndami o ngoolo xene o ngool jamo we ngijna nga'ir fop a ga'iroyo, te ref xew baneex. Te ref xew baneex. Ndiiki koy o xorotanga xew baneex ka ƴufatel. A xa téléphone axe ga ñufel de mbit kam jeg'u problème réseau, a maya teen ke ta layel de. Xew baneex ka ƴufatel yaam xaye o xew yaa fo yaaga bindoogaan. Bindoogaan. Xa'a bindoogaan, ko gartoogu yeeno of o xewɗanga xaye um atiidong jun es wala temeedes, mi um retanga bo xewit waag a xongo at junni sax to atiidaam temeed to um fi nen leŋ a ref. Leŋ a ref. Ndiiki koy um atiidatangang temeed kam bindan seentuwa ye temeed cooɗong kat, kon temeed ɗik waraxamo dakniid. Kon anda ye o yegnangaam xew fit sa reta a soɓanga ye saqiim temeed fa foko laaw sa ret. Kon xew ke ndiiki sars ne ten meɗu a meɗ bo andoona ye to ke waralna fop ka i ndora royaayo. I ga i nqaɓel daal. I ka i nqaɓel, yaam seereer na leya ye njool fo ndaama a lingirangayo rek ndaama ne a kan ma yoor. A kan ma yoor. I a kan ma yaar. Ten taxu ka i ndoy bo ka i ngijatoyo, yaam yaa fa yaaga ngulook a jeg'anga xaye o jeganga kaafof o atiid, o jeg maalof o atiid, o jeg metar ɗikof o atiid, o jegangee sax o teewiid o dam no calel ke. To o kiin anan kirang. To o kiin anan kirang to laykaan sen den o fogole soxla'u rek fo mboolo ne, yaam ka sodoogu yo xew. Ndiiki koy xew a jegatanga koy o kiino kiin waxey ɗeeta ke kene fa atna pour o xupin doole to doole fodee. Kaaga taxu anda ye xew ke ka yaac ka meɗoyo. Waaw, koor oxe Ngom, xew ke ga yaac ka meɗ a meɗel laaga koy andaam ale a refa ka andoona yee ka jegna solo yo, ka andoona yee ka xijlanda wiin we. Ndaa koor oxe Ngom, e nana ke Khady layna, mi kam yaakaar ye kulok ke xeeke taxna da ɗom a ɗom. O koor oxe Ngom, ko ga'a ndiiki ngulok ka gara e o ɓisin 200 te bindel na kaye e roog seen o xene jo'tanda a gara geenoox a lay Benoit Ngom de a ɓisiida 200 nangam nangam, a rokwa meke a sutwa mene boog fop a weejlel, refatee sutura, refee o ndamit ndaa ko buga saate fe nga'in mbit o lakas a nga'in mbit o lakas a nga'in. Wa ndiiki o xaaga o fi'ana xaaga jamano ñaaƴanga bo o war o xewit to jegee kaaga, anda rokna no jama sang o xaaga bug ke nan xewof. Ndaa kaaga o jeg'anga ka o jangata teen, koor oxe Ngom, xa laykooga ke xew ke waralna kene fop jamano feke i ndefna to faak fo feede faak fooy le fokatooge. O jeg ange sax waaga gar wiin we leye e bon wa gara ndaa ka ɓisiidoona fo ka ɓisiideerona o leŋ ande te ref ka sutura, ndaa sutura faaga ka fi'e roog moƴu ka watat to seereer sutura ante, seereer o ndimle ante, seereer fula ante, mais kaaga fop jegna xee xee bon ka waago jangit no kaaga jegna xee koor oxe Ngom. I bon xaye rek adna fa ñaaƴu rek ga'um teen de yaam Ndaa ɗegirong de adna fa ñaaƴu, adna na ñaaƴa ko ñaaƴa yoon fo ten de koor oxe Ngom, xaƴkiro adna ñaaƴa rek a ɓislooxang de. Iyo ka fadafuliim mene a rek. Aca boog. I adna ñaaƴu rek layum mene yaam me i ndefna xaye xew fe jeganga wiin we a mbuga couleur fe refna a ndeer Aliou fa Pierre Ngom waage ñako lal tel. We ñako lal tel. Parce que ka ñoowel bo ka jaro layel kam mboole ne ndax itam wu ndefna xa teɓ itam mba nawle nuun sax to mbadafule mbaaga no ɓaatir naaga sax a mbaago njeg a ɓektin a yiif. To yakiro ye kaaga ka xijlanda kiino xe. Si ke xijlandonga to a ɓisiidong jam. I a ɓisiidong jam. Pierre fa jegna 100 000 a gara moof ndeer saate fe fop wiin we leye ndeer saate fe jom fe fula fe fayda fe im xes jegiim o dërëm ola ɓisanuma kaaga retkiim de xam jira ɗoox de koor oxe Ngom. Iyo bo xaye rek d'accord am mene fo wo jaɓaam no ke leyoona ndaa kam cooxang Samba Ndal ke taxna tiye a jeg jafe-jafe. A jeg jafe-jafe. Ka fadiid i so yit wo o ñaaƴ refo xet fo wiin wa anduma te ñaaƴ comme wo nu ndef mene ñoowa o ñoowo faax bo o xewin o xaaga a gariid a fi fo te a fi fo tedanga a fog fa nga in so laltaan xana fe xana a fi'axam lool a jar nuun o xaxam i ten taxu bo andaam me daal jafe-jafe fene waage ñak me i ndefna na adna. Waage ñak i koor oxe Ngom. I no ga'es. Puisque o kiino kiin it ndigilo faw ke ke fi'ana xamoona im ɗayanga rek waagin mo ñako lalit fog sa andin a jega ka andoona yee waage layel na pet waage ref yaam yaag koy o lango le koy jegate njiriñ yaaga ɗaap nene i ɗaapa kan fi me jegate o njiriñ yaam ɗaap nene moƴo jaak ole lalte e xaalis fa ɓor mais o njirñonge refna kam fe o fog ole warna waago sutoor kam fe kan fog me kene ten taxu. Alo, radio Témoin FM 107.0, alo wo ano fo ma xooyta? Alo. Alo waaw. Miyo mi Véronique Ngom. E Véronique moom in way ziare ang. Axa maxey ziare a nuun a paax. Véro na fi'o koy mba jirro? Maxey meen rek. Ma xooytita mene ye? Maxey na xooytita mene Dakar Bentali. A Bentali, in way simnang ziare ang a paax a paax. Axa maxey na simna a tonton es Benoit Ngom. I Benoit Ngom a salma koor a maak. A fegor fa Khady Diop. Léegi ndiiki koy andaam ale o ɓaak ole ka ɗeg a miña ligne ne i simna Véronique faaga rek aca continuer. Iyo doon teen rek jaɓan Véronique o ɓeeso o ɓiy Joseph Ngom o mages i doon teen simna o tees Marie Pierre. Marie Pierre. Marie Pierre Faye. A Marie Pierre Faye o tew o paax fop waasum mbinna e tagooxa den garid meeke itam i ndaa itam no keke ne'a bo xay no jafe-jafe fe no xew ndiiki quoi. I doon ten yit ndigilo na ke garirna na fo jafe-jafe itam bo xaye ole leyonga na adna fe ñaaƴna dara yooɓate. Dara yooɓate. To waag kiim koy oxoy wiin we itam so da ƴufgiidam to fi'aniim a den tedanga. To fi'aniim a den tedanga. I bo xana tax nu waagma o fi itam no o njes in waago fi'ik ka taxna in teral wiin weene. O teral wiin weene. Iyo. Wa mais o koor oxe Ngom andaam ee xam dako xid na wo ndaa Khady Diop nana bon wa ke ta layna a mi de ka andiim koy ndaa yooniim fo ten parce que a refanga yee koy ɗaap naaga Khady jega 20 000 foges a nqoyel fogof a nqoyel fop a laltel a doonel took adna ñaaƴa bo o jeg e mi'o jamano daabaam bo saqiim kaaga na waagmo geenoorit to roog a raam a lay ee ngor koy ga'a ngor koy o xoyangaan no lang roog moƴu warano bata xon faq. To ba es layoga xame ka andoona yee waagino ɗax koñ guutin moƴu a kuuta laaga fo a cambata laaga fo a toqa meɗu laaga andoona yee ko roxandoxan kaaga na jangtona ke koor oxe Ngom a layna ndax ko yoonka teen ndax xa layka Khady Diop? O koor oxe Ngom de fa layum waaw rek a waaga simna mi yaam yees Ngom a sime. Na daal andaam daal e 107.0 meke xoolta o ɗaap ole maak ole yo i. I na andaam daal e ke ta layna daal xana yaaco saɗik no yaal a coma ke. I yaam a soɓanga ye xaye kam yoona fa May Diop exemple, ten yefum kam yoona fa May Diop. May Diop i. Maye te ref xarites lool, i ñoowoyo ku refna ñoowtedanga fu refna, yakarame a xewɗanga wala um xewid ndimle in fogame ware waaɗ seede, yaam ke taxna ware waaɗ seede xaye wa maya a waga xamo dimle tiid doole te xewid to doole faga roog coɗiramo ten. To yaaga jegiro xew sax ga nu mbi roogum. I to yaaga i njege xew ka i mbi roogu, ten refu o ñoow tedanga rek, yaam tedanga moom ka fof fop, o kiino xe o jeganga fo ten tedanga a fofa fop, xala refe dara, tedanga xupu fop. A soɓanga i ñoowa tedanga koy bom xewid te gar fo doole um a dimle tamo ten, adna fop a moof te yoɗin took a seed fop a seede e kene a tiidu a xam, i adna na ñaaƴa bo ta jeg xew, mbolo ne moof a yiifa ke fop a ndet to ka ta at a xama faak to doole fe refe meen, a kena laaga ka yaac ka doy waar, xana jaranaam sax mi um gulu fi tout pour waag kiimo teew, to oxe teewanonga teewanino rek a miñanga a yoona la xana xeƴem. Kon a toqa meɗu lem leya. A toqa meɗu gara ten daal tiye moom i ndetanga yirmande rek fo o kiino kiin ande doole fode xan i mbaago yoon, yaam roog fodirande doole, kon ona yoona fo o kiin mbaat ref dëkandoo of mbaat ref o pogole ko ɗeeta a ndeerof fo ten ken ñoowna nu ndetit naaga na xew kene na mbiyateel o langa o lang fa a pindale ten atato xew ke meɗ, yaam xaye bugiimo bindanel 100 um gar bindanel 40 te amana jega 100 to jegiim 40. Fo na te fi'tel sax Khady. I fo na te fi'tel. Saate fe a saate cana ke fop ga moofa no langole e o micro xumatel sax ndiiki sax anda me o don sax a ngeefatan o micro no xumatel e Khady gara a garit 100 000 francs a roka meke suta mene a ɗangtoox a ɗangtoox a ɗangtoox bo tiga mos ta gar bu ko defee Khady geenoox fo fogum a jagar jager a geenoox, anda ye koy teranga o kiino kiin bugun Khady. Ndiiki teranga faaga im jegangiran koy mi o war o waago geenoox jagar jagar fo Khady xam fi ka ye a toqa meɗiida de. Wiin we moƴo may ke ndawtala te pour bes fee. Pour nga yaamo ka ndawtala pour nu ngadangan lay ke atma, yaam xaye a soɓanga ye ka i ngaroyo mbokatoroyo mene to o kooro xene Ngom a buga xamo sung sutura kem cooɗ kan kam wiin we waan mo cooɗo ten mi fo ten, o kiin a cooɗa kiin ku refeerna to o kiin yegiran, o xaaga jeg na wo yéene a jeg na wo yeg yeg a an me faranoona. Parce que nag oxe na xewa de après a ba pare sa soogo xooyta de yaakaar. I oxe na xewa a pare a yaam o kiin million o kiin a saqa million ɗik xewir to xewof mote, o kiin a saqa 600 xew fa mot, kon o kiin ku saqoona rek to yemale in no ke bugoona rek dara mote bug motu. I doylu rek motu na dara mote, ku saqoona rek te a ngid fa jelin rek we doy, na ku saqoona rek te a ngid fa doy a fadta rek a waago doy. I mais xew ke ndiiki daal moom wax deg o nananga te mbed moom ka ref ngar yo nga ke diwa atna, ngar yo nga ke diwa atna koy anda ye ka refate sutura. I ko tata bo tit ka andoona sax ye jegino o kiin a rawa sax a ret xew, i o kiin a rawa a ret xew to anda ye kaaga felate. Fo ke xewna jamano fe ndiiki gen we ga mbokata mbog faap ne mbokata mbog yaay ne mbokata fop a mbokata, a re'anga ye mbokat ne sax kiino kiin fata ɓisiid ke ta jegna, mais xa'a ga leya ye kiino kiin 600 fata ɓisiidin bo andaam ale de yakarame xew tadik fo xew ɓetik a tegloranga to wo saqiro kaaga xana ref coono de Khady. Ndiiki wiin we ka sasata o kiin to o kiin sasoogaan yaam o kiin ande me doole ma toluna, yaam ko ga'a te ngulook na te o kiino kiin nangam o at ka soogo gar fo doole of. Manam kene wonna no kurcale kene wonna na ndokale ɗene yaay ne. Ke no xarit ne. Te no ɗen yaay rek comme xew a jeganga a jega ɗen yaay na andoona yee ka laya ye o kiino kiin nangam o fi'ka so o soogo gar koy fo yéene of. Na a soɓanga koy a tiida ke ken mbonina ton ate atiro yéene of a ngadanga o kiino kiin nange ɗeetayo ne xew fe deme'oona ke diwa atna rek dena ɗeeta e diw de ka ta atna xaye to diw fe ateerna amana sax a yéene ma da xupa kaaga mais doole um fade maaga. Iyo bes iyo kaaga taxu koy doole daal. Re naaga. Aca i ngoto xe ke ndakooxiid. Alo radio Témoin FM 107.0 wo ano fo ma xooyta? Alo, wa mi yo, mi Véronique Ngom, mi numtuwiidu. Véronique Ngom, wa numtooxiida, waxtaan le jega solo de, Véro, in way nan-gilooxang. A jega solo trop waay. Axa, maxey na simna tonton es Benoit Ngom layu. Benoit Ngom. Fo nuun we ndefna no plateau ne fop. Tene wa Khady Diop. Wa kay, Khady Diop. Wa in way simnang a paax waay. Donc kay maxey femme de SPM, femme de sam baax waay. A ref femme de faana fokata fop. Walay, comme nene nu laytan no xew ka, a ref o kiino xa na xembana xew. Wala mu ta refna ka buga wiin we mbokatoor, buge dara ka xaajna meen o kiin. In way na ngidman. Wala, yasam roga xaƴin meen, a ci'in o wod. Amiin. Wala, a xiiwal fe ɓaatu. Amiin. Wala. Amiin. Yo o non, o tew oxe ten oxe i Marie Piana simnan ten o. Marie Piana xaga, Seri eso simnanamo ten a paax. Seri Aliou Diouf. Waaw, Seri, maxey simnang a paax. A paax a paax waay. Mais maxey jaɓang a paax, Marie Pierre. A jegaam o ɗaayo maak, Diouf a ñoxo baay Samba. In moƴ ngo jeg o ɗaay a paax waay, in moƴ ngo jeg o Mam nu ɗaay. mbi ba nuun way na jam rek? In way sant a Yaal oxe a paax a paax. Maxey simna fop, simna Khady Diop fene. Wa Khady Diop leya ndigil. I fo o Seri es Benoit Ngom. Ndigil ndigil, o grand Benoit. Jegaam o ɗaayo maak na ten waay. In moƴ ngo jeg o ɗaayo maak. Yasam roga ci'a nuun jam, a ci'a nuun o wod wodanel. Amiin waay, Marie Pierre waay. Émission ne koy a refa tout vendredi, ref ke leŋ a ref mayu mayu mayu, yaam content nam no émission ne. Ndiglo ndiglo, sereer we njegun njoktoor. Ke refna yaaga fo ndiiki moom ten nu leya. I te i leya. Iyo koy waay, jegaam o ɗaayo maak waay. In moƴ ngo jeg o ɗaay. Benoit xëy nanang xa ɓisin kan. A Mais Benoit xëy nanang xa ɓisin kan ta leyin. A ta lay rek no xew ke ndiiki de andoona yee gaspillage am pagayo. A bo wiin we ndidata, o leŋ jaɓate nan xew. Bo wiin we ndidata, xu damaneena ngulook sax o diidat layong. Wa fit fe wo ret de kaaga de. Yaam anda me mat na a pin a kaye a xewu. Wiin we ɓaattate. Ga ndawnita rek. Kaaga de roog taxate, Marie Pierre. A re'anga a kay jege koy, wiin a ande ko dimle iid, ndaa a kayit moom ku doonanoona o bind feetola a xaaga xewɗanga o ɗeet fodnuma ɓaatanong o ɓaat teen duubu ret ɓis. Ɓis. Kene koy wax deg a wara ɗeetaxinel a paax a paax no xew ke. Coono yo de, to doole fo de to. Coono fa maak o, coono fa maak o, xu o teef a ñootatna sax o layanga ye me ruusa sax, il faut o watin. O watin. I so ɗeeta doole no kiin fo ke jegoona fo ke jegeeroona. Ko rawnita ko buga rabdel. Comme doole a. Ko rawnita ko buga rabdel. Ko buga rabdel no waagona fi o xota kaye bin. Kaaga koy a waro éliminer el a kaye le fa xooxum. A kaye le. I. To faak fo fede faak wiin we mbi'oogu to roog a tax. O tew oxa mi xaaga na xoyel Marie Pia Faye, ndaa andaam ale Khady bo xel ma dakooxiida na nuun rek. Aca i yoon rek ndako mbegal we andoona yee den na nangilooxa in na radio 107.0, so ndakooxiid yoon fo o koor o maak oxe na xoyel Latir Faye, a lay nguraan ne a kima pelu leke te gimna. I ci'in auditeurs ke radio Temo FM 107.0, ben tali bo dali for fop, in way simnana den. Wa émission njoktoor na radio 107.0, nda Khady Diop Benoit nu anda ye nuun way nangilooxel bo me andoona yee te refu France. A jega tew o maak oxe andoona yee oxey xoyel Mame Diarra Diouf, Chéri Soyibou xaaga o ndeɓ Benoit yo, Dibo Diouf oxey nangilooxang meke na Facebook, a felaqinooxa teen. Nda Ndeye Amy Sene oxey bo me andoona yee te refu Allemagne a nangilooxang, a leya ye simnanaam a Benoit xe andoona yee te refu Serigne Mbacke Ndiaye, a lay tige a jega solo. Nda Aliou Badou le grand transitaire ten oxey topa in Facebook. Nda i simna Dior Diouf ino waay bo Belgique ka nangilooxa denin Pierre Biramine France et Moustapha Diouf in Argentine xe andoona yee te refu Ousmane Faye in Khady Faye in Fat Faye fop owey nangilooxa. I leya nuun e émission Njoktoor koy kam saax le fo gila saaxo ga i njeg auditeur bo me andoona yee te refu Argentine fo Allemagne. Nda Mame Diarra i leya den e simnanaam ɓasil ne fop. Émission Njoktoor nu mbaago ngoyit na 88 628 03 00 nu mbog no waxtaan le. Nda Benoit xe andoona yee oxey Pape oxe lay oxey suivre ang me andoona yee te refu depuis Italie, ale oxey felaqinooxa no waxtaan le a paax, yaakaaraam ale o koor fo oxey nangilooxa émission Njoktoor, a jega teen o ɗaayo maak. Allo, radio Témoin FM 107.0, wo ano fo ma xooyta? Allo, allo, wa me nan giloxang, wo ano fo ma xooyta? Allo, waaw, o xaaga ɓostooxa ndiiki. Andama le xana dako xiid nda bon wa Mame Diaro depuis France, oxe leya ye defante refe cereer ka te defante fene jeg na xeete taxu toq xeme ɗat. Mame Diaro, in way simnang, ziare anga paax, nda i mbage mbi tig koy to i taago xe a salma koora maaka ke nana ten nena Birane Sene Seri Daba, in way simnang, le professeur Boucar Diouf na Lamine Mbar Diouf, i mbagirango mbeej nana ten Pape Mbade cosaan sereer lenin toko wali in Ablaye in. Waaw, oxe andoona yee Benoit te refu le général Khar Diouf, oxey leya ye oxey topa émission ne, a jega a ɗoyo maak deno weke wey mbinda a lang, weke wey ngoyta a lang no portable xe. Chéri Astou Faye, in way simnan a paax, nda Coumba Sandiane Faye o ndaan Salmon Faye, ya Maymouna Ba, in way simnan a paax a paax. Simna xe andoona yee te refu Jean Diouf, chéri Awa, in way simnang, nda Ablaye Ndiaye, chéri Ami, i mbagirango mbeej, nda Selbe Ñaadi Sem Njarka, in way simnang. Ngidma xe andoona yee te refu maire Mbose rek ɓeerna meke a xooytiid, nda ngidma xe andoona yee te refu Véronique Ngom, nda Marie Pierre Faye, in way simnang a paax a paax. Simna xe andoona yee te refu Aline Badara Sall, den Ousmane Thiane Sary Ndiak Ndour in contingent 98. Waaw, joko njal a paax, joko njal a paax. Latir Faye Ngourane ne i yoonit utale Kumba Pulane, i mbegal togun we andoona yee den a nangiloxa in radio 107.0. Simnale a Ablaye Ndiorin denin Thérèse Ndourin, Alphonse Bakhoum in fop owey nangiloxa, nda Bernard Ngomin, Rémi Diomaye Senin, Etienne Diafat Yala Senghor e leyne simnanama Thierno Diouf, directeur CBAO, e Mamadou Diouf Descosin, Ngor Ngomin, e nda Jean Claude Sagnine, fop ale owey topa in radio 107.0, a nangiloxa waxtaan jegu solo le. Ngoumban Ndiaye la Ndiak Ndour e simnanama oxu andoona yee waxey contingent 90 in rek, nda simna a Goudiaby, Chéri Xemes, maxey simnanga paax a paax, nda i ndakooxid me andoona yee te refu ɗaap ne rek. Bon wa nana ke andoona yee auditeur ke ngoyta teen e Marie Pierre in we andoona yee den ndefu Soxna Mbose in Véronique in fop, yakarame faley fe lengo wiin we le roog moƴu ɗaap ne a magna a toqale a meɗa wiin we ga ƴufata xew ke e o nan Mame Diarra a ref bo France, a leye roog moƴu defante fe andoona yee wiin we ga laya tan kaaga refe cereer ne, a kaaga foge no cereer, defante faaga foge no cereer. Ndiiki kaaga fop o bug'angaan o lay bo wiin we ƴufata xew ke, ndiiki o layanga ye Benoit ka gilga, o lay he Mame Diof ka diw ka gilga, Mame Diof ka diw ka xon Mame Diof ka, to kaaga fop fog sereer ke i and na cosaan fo aada, i mbokatortoogut no kaaga rek mbiyan layan, to kaaga i mbagatirano mbi. Kiino kiin a xalatata mam xotit ka 1600 kam coox ka Benoit, Benoit ba xelna pare a oxaana leynge e roog moƴu comme wiin we ga moƴo maya koy, xew ke ga moƴo maya, e diwa ñaka e mam jegit ka ɓisma couleur ala e o seem res naake nam ndegir ndut na nana a mbaro mbulortel ngulok na nana bat na naga ndiiki xew ke andoonox tokof bo yakarama le o ga'atanga appel sax xotkino o layanga te non kam jeg o portable a yaqu ka sonner to ga'im problème réseau yo nangam nangam, o njambato ngaaga Benoit xa waago lay ten wiin we leya de yoone fo wo de. Iyo Aliou, iyo Aliou, xaƴa ka ñakamo comprendre. Axa, mais je crois que yakarame bon fiya sax kam o numta wiin fop njukal we ngoyitna fop, commencer na Véronique Koɓes, Marie Pierre o tewes fo xarites fop, nawle es fop na koɓ fo no mbin fop. Iyo, mais kam yakar mi ɗaap ne laytanuna o lamtanga ke refna jafe-jafe, xam kan waro coox jafe-jafe so leyme keke tax ta jeg, ten tax bo leyong me wo fe andoona yee roka a koɓ. Xewit jego xa garit na ndax ko waro xaƴ, ndax ko waro fi, ko waro xaƴna xaƴ naaga to laykiro dara fogof we kene diw ten a fi tu teranga um. Kaaga taxu um cooxta jafe-jafe fe so lay ke waraluna, parce que jafe-jafe ke kaaga exemple o maaga rek mbaage mbag, yaam kam leyong xatoor me ka jafe-jafe kene ka tax bo o kiin saɗate sax o dam xew fene ten refu me in layta, yaam a reta bo a jeg xa kiid xaƴ a ndik a jema tane jeg xa kiid kam jafe-jafe kene ko retogu bo o koro tew kelfa a reti a cooxi a waɗik o koro tew me kayna a ɓowa xa waral un ten ref jafe-jafe ke in ne'a, ten refu jafe-jafe ke in ne'a, puisque o kiinoxe wo o buganga doole of fode naaga so o bugo ɓisiid mayu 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 to kene waage to mene xalis a jara so xalis fade no ɓay kaaga ten taxu in fokatin itam no jafe-jafe ke, yaam kan ga rew o ne it ange o ley ange ngoro tew xaye te leyele faapo tew ko ga te ka ɓisiid a pañe lene kena refa kam fe xalis fa mbagata ref so mene doole of peut etre jege daawiran xano xaƴ teen o korof xana taxun c'est parce que ko waxɗa teranga fe waroona o fiya o fi'an o kor o camnof ten taxu bo jafe-jafe ke mbaage mbag nda oxu na lima wara waago ɓisiid ke taxuna so o soogo wandik koy solution ke den mi ten naaga gennitum ɗaaf ne. Naaga wane ga'tanoona a jega solo trop e leyange koy Mamadou Diouf Descos oxey simnang a leye oxey teewlooxa ke andoona yee te refu émission ne ndaa simna xe andoona yee aussi o ndeɓof o Awa Diouf o xaye bo parcelle dako jaale an o seemir oxe ten andoona yee a ñak'a Diourbel roog o yaal oxe yaal fa lang tokum in way ngidman a paax a paax a paax ndaa andaam ale koy i ndakooxiid na Khadijatou ga'a Khadijatou a Benoit de a laya ndaa koy anda ye faak i naqtanga faak faak a yelef a Khady o pog a ñaaƴnooge o pog a taɓnooge sutura jeg'a i mbug rooga tap ngooleer ne i ɓekoogan kam a ndok ndapin bo andiro xa waagna fo xa waageerna oxa jegna fo xa jegeerna jaɓaame koy adna ka ñaaƴa ndaa nem laytan rek kam layonge cosaan fo aada aca i njang ke andoona yee a faax ɓekin no saax in so yoon fo adna i madanga bo me andoona yee te refu ndeer a loota la adna geenooxanga a sutana in ka andoona yee i njegiran mbit ta bug o xaɓa in i layne kene i njegiran a njega ka i ɓekna kam saak ne a cooxanga in ka andoona yee a faaxa i nqot ɓek mbogatin no saak ne kaaga na taxka e roog moƴu i njeg ka andoona yee xan i mbaago ngeenoox teen ndaa Khady ke bugoonga laamit e andaam ale waxtu feeke yoqatna teen mayee teen yaam tige moom a fela fel ola andoona yee minute xarɓaxay fo minute ɓetik rek i yoqɗu yoɗu ndaa Khady kam bugongo laamit ke i layna faak e a jeg'a ta ñaaƴnitogel naaga fo ke andoona yee neke ñaaƴnitel xaye Khady kaaga fop o fokatangaan no ndaɓan waxtaanit teen e lay ke andoona yee roog moƴu e ke refu peefet ke andoona yee xa tokoor in xa ɓiy in e fo we andoona yee a ndefa no kepar in manam a ndefa no yook in a ndef xa teɓanong xa doxinkooga den rek o naqtanga faak naqit xaye jang paax rek pour i mbaag o njeg peefet ka andoona yee xaƴa ga i mbaaɗa ka andoona yee solution yo parce que i njegee meen koy ndaa a salma koor ke way nangilooxa in fo we na ngooyta auditeur ke in mbogun njoktoor o njoktoor koy kiin o kiin a jega teen o ñuxrum ree naaga ndiiki o jeg'anga fokatanga faak fo xaye jeg ka andoona yee ten o doxinka o fog ole seereer e xa fokatkooga den o ɓeer maaga rek tagoox o fog ole. In de i ndakwanga ma faak rek te ref i ndakin kilifa um ma faak yaam faak kilifa ka jegoogu na jamano fe i ndefna kilifa a ndok ndiiki o xoratangaan no moƴo yoq we te ref oxe xupna ta doole manam oxe poos na mbedna ndiiki ten refatu kilifa. Ten refatu kilifa mais yaa fo faak ɗeetooge ye oxe jegna fo oxe jegeerna ka ɗeetoogu oxe andoona yee ten refu o maak kam den da adnin ku ta layna rek da mbi'ooyo naaga o xaaga ɗeetoogu ne moƴna yelef ta fi'an ndiiki koy oxe jegna xalal kam den yaam doole fodee ten yooɓu refa kilifa. Jiko fa daal ɗeetatan. I jiko fa ɗeetatan oxe saqna moom a xesanga fadiid rek fa layum ten yooɓu wonwa. Wa ɗeet ref o maak wa ɗeet ref o njaaƴ tiga xewanga yit o xaaga na eetan o yeg i anda ye kaaga yit o xorangaan wax deg e sereer no xe bugo xaƴa lasum yaam o sereer deg ka jegoogu kilifa. Ñi koy kilifa ke mayate i doole ke taxu oxo jeg na daal a moƴo yakarel ten yoɓ ten moƴu te refat kilifa ndiiki. Kilifa wa naaga o jeg'anga ka o doxna mboɓ nene nangilooxang o ɓeer maaga tagoox o fog ole nangilooxang mene xa laykoogo xadi? A i ndepati rek muñandiro rek ndaku ma faak rek ke i ngotna daal teginoyo mbamir in i numtina ciiñ in rek yaam ale oxu na reta bo ando me o jofa ko numtuwa a toqale meɗ na daal i yelefaninoyo ndaku no cereer ne ndaku atiid o fogole at yirmande fe i ɓek ina kam in fogole i soɗoog nayo o jega jegeer i sodoyo o leŋ an ke xe jeg na o leŋ an ke xe ñak na xewa jegooga sax o ndeɓ fa war wala o maag fa war to o kiin an ke xe warna. Ndiiki koy xewa jegatanga sax o nu mboga nga faaf fo yaayo presque ke o fi'ka xan fop a ande diw fene ten fi'u kene. Kon anda ye kaaga bo xaye o xorangan rek a ɗat doole yo i to doole daal ka rete kaaga daal an um kem no raɓ yiifes ka andoona yee ten jegum kaam laya ta. Gidma nuun koy sante a nuun na ngel ɗaap ale nu ɗaapna ɗaap seereer yaam tiye mat ale nu o moƴo refta ten rek o moƴo anda nu o nangilora yit yiif a moƴo tourner a yaam o leŋ soxodee o leŋ ñakee bugo waago fi' ndaa xaƴa yiif ake no yoq we ten daaweeru kaaga fo yene fe fo bug bug fe ba tax in fop i nqiratoyo bo tiye meɗat. Gidma koy fog Dalifor fog Darou Salam gidma yaala ndokes fo yoonum gidma Tane Mbose ten yaraxam ya refma o ndeɓanong bo xaye ten jalana gidma a Déthié Daba Awa mais gidma fop daal. Alo radio Tema FM 107.0 wo ano fo ma xooyta? Alo koroxe Aliou. Waaw wo ano? O xene As Mbaye. As Mbaye. Oui. Wa As Mbaye o xeke o tukloro de bon wa o tukloro oxa geek na o seereer. O kene o tuklorole. I o tuklorole. As in way simnang ziare anga paax. Ah man aussi ziare de. Waaw o xene o tukloro As ñu ngi lay nuyu di la ziar di la bége. Waaw mais fi la ëppee fi la ëppee. Waaw di dellu nag di la jaale sa waajur boobu génn àdduna di ko ñaanal yàlla yàlla na yàlla oyofal suuf si kawam. Amin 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 amin. Xare ko arjana firdawsi. Amin amin. Foofu mu jublu yàlla na ko fa yiwu yàlla teeru. Amin amin amin. Te foofu nag yàlla na ko gënal fi mu jóge. Amin. Sarax si yàgg seen loxo. Amin amin ñu koy masawu bu baax a baax di si ànd ak sa soxna. Waaye di leen ko jaale bu baax a baax As. Waaw waaw ñu ngi ko jaalante. Waaw am mbégte nag di la déglu si rajo Temo FM 107.0. Waaw oui ah oui c'est normal. Waaw dëgg la. Ah tey moom dama ne xaaral ma dugg quoi. Waaw xool sama nu mu tuddati. Xaw ma sama jaam bi xaw ma na laay wax. Waaw non comme maa la may jabar bàyyil ma nekk sa buur rek. Waaw parce que yow li ñuy waxtaanee dalu la daal maanaam tegoo yen bi mu diis. Waaw tegoo yen bi tegoo yen bi mu diis quoi tegoo yen bi mu diis. Waaw loo maa ngi woote ko di rafetlu émission bi. Waaw dëgg la. Kontaan si. Di ñaan aussi mu bokk ci émission yi dàq ci émission yi. Macha allah jërëjëf Mbaye. Leer na rek moo ci kii mooy mu bari tuuti quoi léeg-léeg ñu invité ñuy alpulaar yi di si wax. Ah di woo alpulaar yi di si wax. Waaw si loolu directeur général mu ngi lay dégg kooku alpulaar la. Ah oui ku déggul séeréer doo technicien bi alpulaar la moom tamit day xoole ay bët rek xamul sax li muy wax. Ah oui mais directeur mu ngi lay dégg quoi directeur am na benn pulaar bu fi nekk bu ñuy wax Molo Ba. Waaw kooku lakkale boobu moo féetewoo pulaar bi. Ok. Waaw bon li ngay wax ni danañ ci fort tuuti rek. Waaw incha allah waaw yow da nga war a for sax. Fort ñoo ngi ciy fort tuuti rek. Bu ko defee awa ak bébé Marème jàngal la ñooñu moom bu ñu la seqee xam naa ne léegi mu mokk quoi incha allah. Incha allah incha allah. Mais kontaan naa bu baax As. Mais non fi la ëppee c'est partagé. Waaw yal na yàlla fay yiw. Ah amin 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 yal na yàlla fay yiw. Amin amin maire bi yal na ko yàlla teeru si àjjana firdawsi. Amin mook ñam fa fekk yëpp nag. Waaw jërëjëf As waa jërëjëf. njëkk a jiitu yëpp. Jërëjëf As. Ok merci beaucoup. Kontaan naa bu baax a baax. Ma jox la Awa. Waa jox ma Awa. Allo Aliou. Waa Awa madame Mbaye. Waaw yaare jam. Yaare jam. Nam rek kay. Nan mbiyu? Men sima wa in way masa oxa nuun coono no mboyole nu inorit na. Masa Allah sof masa ngeɗana o tewo xe adooxna yasam langa yelef tookum. Amin amin. To o njekandana adwanin. Amin amin. I njega o ɗaayo maak ola i nanta nuun na radio Témoin FM 107.0. Amin amin. Yakarama le ke i mbaxtaan ta xew fa faak fo xew fexe. Yakarame anda no o korofa andan bo nuun we ñoowa ke andoona yee ten refu cosaan fo aada nu to moƴno mosit rek. I ngidma neen tout a paax a paax a paax a paax. Amin amin. A jega Benoit Ngom koy refna no ɓaak ole fo o tew o maak oxe na xoyel Soxna Khady Diop. A jeg anga ka o laamta den mbit ka o doxna den xa laykoogo den o tew oxe Diouf. In doxna den mais a mbaag'anga lay seereer ke da nqaƴa a cahier ke da mbindaa. Ne Khady laytuuna. Yaam xaƴa a kayit ake te refu yee rabdiidaam wala xam rabdik. A refanga daal a mboyin wala lakasin daal pour mi a kayit ake mbaag a nqaƴel. Oxu refna ka jegoona rek o waag o and ne o ɓistiidkan. Te ref yéene. Te ref yéene ndaa a kayit ake daal ona bindan. O kiin oxe oxey yaakaara yee xaƴa o xewɗanga ka bug o rabdiidin wala ten fo xooxum ka bug ka war o rabdik ke ɓisiidanoona. Bo kene daal a waag a ref ka andoona yee a waaga xaƴel no poy ke a cahier ke daal oxu xonatna daal wiin we sadaxanin rek ta fag ku kiin a jegna. O deɓin ma wiin we ande nene yo a ndet a piccoor refke o lad took no leŋ. Yaasam roog a yirmin yaasam roog a yelef lanqa yelef tookum. Ka layoogu chaque jour o layanga te seereer ne ndaa ne ɓanta ka rawnita. Ka rawnita rawnit nene daal i mbaag'angang o nqaƴ bo pare in seereer ke i ngijat no xew ke yaam ke i njang aada fe in fo aada fe olof ke ngadoox fop i njaɓee mbaas fe in so nqot fen olof ke ɓaatit fe in. Kaaga tamit a fog moƴa fog no ke na xijlanda in no xew ke. Yaam anda ye xaye o xewɗanga xaye bugo cooɗit o ñooñ, bugo cooɗit mbaɗ, bugo cooɗ o kor o tew ndiiki, bugo cooɗ seemir, bugo cooɗ fop to kene i an'iran. Ka ref ka andoona yee rek a toqa meɗu to in seereer ke moom vraiment me i ndefna moom i ndoxonwa bo meɗel. Yaam aada fe in ga i ndoxondooxin a ndoxondoox aada fe olof ke te ref koy ke na xijlanda in. Kaaga a doya waar o tew oxe Diouf a doya waar. Waaw o simanaam a den fop koy Benoit maxey simang Khady. Maxey sima nuun fop. In way njaɓang a paax waay. To joko njala nuun no émission ne fela trop. Amiin waay merci waay jërëjëf. Yaasam roog a wodan xa ñoxor xe nu laytan. Amiin o maad in fop. O maad fop fo ñuxur dara Diouf a ñoxor Amiin o maad fop i tew in fop. Joko njal a paax a paax a paax. Waaw o xaaga re'u Awa Diouf ndaa Benoit anda ye waxtu fe ka ɓoɗ in xa taagorit ka rek no ñofu quoi. Parce que me ta refna minute ɓetik soom yoqɗel o tagoox no minute ɗik fo no ndaɓan rek faak fo feed faak ke i mbaagna mbokat rek bo njeg feet ke moƴna mos daal. Iyo Aliou pour um tagooxa itam ngidim mene fop mbog na no njoktoor ne refna we nangilooxna in weke a ngoyit a cooxit itam tinam solution den a yiif den i pour ken ka te ken mukit ka itam ten refu ye comme cosaan ka jeg na o njiriño in xeɗa no cereer ne i ɓaato njanga adna in yoonandin fa cosaan ndax i mbaago mbaano feet. Iyo pour kene a jeg ten refu ye we ndefna surtout ndeɓanong ke andoona yee ten refu ye taxna xewa layel da ndeef maag we a ndeef kelfa ke a nangiloox ngilifteef a jeg yaakaaraam ee a fi'angaan jafe-jafe feeke fop i limna meeke a waa ñak o fod naaga. I so yit maxey gidma wa Témoin FM fop no yaal mbind na bo no fop no Cheikh Fall Sow le directeur général. Cheikh Fall directeur général. Bo no Molo bo fe moƴna neew fa Abdou. No den fop o leŋ sax neewe. Non Tukulóor we moƴ neew men Molo ba fa Abdou. Iyo jeg ke bay ɗik kaaga xeɗan ku nu njeg ka o wod fo ɓaal a adoox. Amiin amiin. Joka njal wiin we fop. Merci. Wa joka njal wiin we fop mi o im joka nuun a njal joka Khady Diop njal gidma o koroxe ten yaam Khady na layanuma ten bo fa ndiik a genooxa teen a partager a ay roog moƴu te ref ka andoona yee o ɗaayo maak a ref na mi layange o fadanga koy simnanaam monsieur a paax layne maxey gidman a paax a paax a paax ndaa yit gidma oxe andoona yee te refu Benoit Ngom a Salma Korole Diouroup e gidma we andoona yee a ɓeer a meen ke andoona yee te refu maire Mbose i gidman a paax a paax. E gidma a Marie Pierre Faye fo xe andoona yee ten refu Véronique, ndaa Awa Diouf aussi maxey gidman, xaaga o ndeɓ bon wayo fo o korum As Mbaye, e gidman dako jaale an a paax a paax, te ref o semro paax a paax. Ndaa yit waagim o wet Binta Diouf, o xaaga o ɓeeso, xaaga ref tawes fa ndew. E simna teen oxe andoona yee ten refu Alain Ndior, waaga fop maxey simna den. E simna we andoona yee den nangilooxoogu la radio 107.0 meeke na Maris. Jega o ɗaayo maak ola andoona yee koy xur'aam a nuun meen, i mbaxtaanta ke andoona yee ten refu cosaan fo aada seereer. Kam lay cosaan koy a keeno, a piyoɗo, a ka'oɗo, parce que o seereer kam lay ku o laya no paax ka rek yoɗo o ɓayo fe o seereer a foga taaga. Jom le o leyange ten seereer o, fulla o leyange yiif ret no seereer, fayda o leyanga ten yiif ñak caaxaan yiif ret no seereer, saɗ calel yiif ret no seereer. Kon yaakaaraam ale ke andoona yee diine ka bugin, roog a bugin, adna bugin, a refanga yee a ɓaqe a seereer rek, seereer a war a jeg fierté fa andoona yee a wara fakooxa mu ta refna, a wara geenooxa, a lalta ke ta jegna. Donc gidma nuun a paax nuun we andoona yee nu nqaƴa, anda yee waxtu Dakar moom ka fiiq, o kiin a xaƴanangang waxtu um a gara ci'ong o ten rek, aca i njoktoor fo o fog ole nangilooxa in kam saax le fo gila saax. Gidma we andoona yee owey gila saax, nan ten nena Dibiin, Papin, Jorin, waaga fop o way me andoona yee owey gila saax, a yungatoorta ke andoona yee ten refu ɗaap maak nene. E i njega teen o ɗaay o maak o maak o maak o maak, parce que yaakaaraam ale fogaam ale émission Njoktoor e jumaling fu refna jega waxtu ɓetik bo waxtu ɓetaɗak, e a jega meke na radio Témoin FM 107.0, te ref ka andoona yee yaakaaraam ale naaga deme'oorta. I nqeɗa roog o yaal oxe jam, ku kiin a jeg ka yaasam o jeg jam, parce que kaam laya yee ku kiin a jeg ka to jegiro jam, ku jegoona rek xan o jikooxin jiktikin jam. Yaasam roog o yaal oxe fi'ana in jam bo i maad jumaling feke na gara, ndax roog fa jam fo a salma-koor fo rew maak lakas wa i nqurka meke na radio Témoin FM 107.0.